La ilaha illallah. Teuka jula, ubé ju tu. La ilaha illallah. La ilaha. Aduh, jaroe bu, aduh, jaroe. Oh, itu ni. La ilaha illallah. La ilaha. Ni macam ada apa? La ilaha. Oh, oh. Geucok ni minyeuk layon, geupeudui sampéng. Geupeudui sampéng lam teungeut, geubi diek ni, geuculok diek, plak, ipiep ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucok hayu lom ureueng nyan. Paih lé abah meuculok, han culok lam mata ngon. Na keulebihan ureueng inong, ureueng inong halôh that peurasaan ku, lam teungeut jeuet keumalon. Tanyoe agam hase tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kueh-kueh, teuklik namiet malam, neuculok ju lam teungeut, culok lam bak. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah pike nyoe keurana ulèe, padahai jih kai balek, rôh lam punggong ju culok. Tapi ureueng inong pak, lhok culok diek, wap, seungab, aneuk miet le geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sab ka jaga geulom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh. Geucok aneuk miet geupasoe lom layôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyan ka jula ka laén rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungeut aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka teungeut. Aneuk miet ubit teungeut. Ih, beudôh aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubit pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai nyan na susu droe keu susu nyan pih keu susu kropos nyang keunan peulemak bak tepi nyan. Ih, aneuk ho laén sabé tu. Keu ilong ka tuha keu jeuet susu bunoe. Susu Anlene ni kheun apa tayang tuha? Anlene. Keu kajadian lawét nyoe, teujak HP nyang hana tuwoe ba. Ladôm lhait bak takue lom bu talo, HP Nexian. Hai keuban Nexian, sabab nek dolah ka meuninggai. Nexian. Beudôh lakoe bang beudôh, lakoe geutanyong bak aneuk ma keuho. Seumayang pak uroe raya. Nah, ipeugah ié lôn kah, padahai seumayang puasa Ramadan, seumayang uroe raya kan meunyoe buleuen puasa, meunyoe puasa teungku beungoh uroe raya, beungoh uroe raya sunat buka, pajoh makanan ilée. Kecuali uroe raya haji sunat imsak. Baik nyoe ka deuk beureukan, payah pajoh makanan. Bang geubeudôh lakoe, geuneuk. Nai peugah ié kalimah keuh, hana ka geujak seumayang uroe raya. Keudeh trok u meuseujid, keudeh meunan teubiet u meuseujid, rata agam laén meuteumé mat jaroe. Na aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Bang Joni lagak. Pajan nuwe Medan Bang Joni? Ka teueng lakoe gob, beuklam. Nomor HP padum, nomor pin kan gantoe. Ka tanyong lumboi HP gob. Lumboi HP lakoe ipak meusigoe tan teumé miss call. Ka uh lumboi-lumboi. Dak meudeh ureueng inong nyang gèt beungoh uroe raya. Yoh gohlom taplueng meuseujid, gohlom tajak u meulasah. Na nyang leubeh utama tapeubuet peue? Lakèe meu'ah bak lakoe. Nyan ka halal bihalal. Sidroe ureueng inong nyang gèt peue lom meunyoe na seumbahyang suboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hana jeuet peugah kadang aulia. Nampak taplè binteun, sebinteun tateut aulia model nyan lam seuji taeu sambui. Nyang habéh gura di ureueng na toko, péng geucukup le, honda geucukup lagak, moto cukup lagak, teuh geujak bak Jumat, bajèe ngon bajèe bangunan. Bajèe hadiah bak bahan bangunan, keunan bajèe i likot na gamba grek, na ureueng tulak lom, ituléh tinggal sorong. Teungoh seumayang Jumat, teungoh taeu nyan tinggal sorong, nampak ngon tapak tabiong. Tagoe blah tadi ka meutuléh la seugar bak rueng geuh untuk menghilangkan panas dalam. Na nyang meutuléh panamai bak rueng geuh. Bajèe rukok. Pakon han geujak beulagak u meuseujid. Nyan keuh tanda syukur. Nyang meunan tanda syukur. Geutanyoe nyang na moto bila peureulèe Jumat, tajak meuseujid ngon moto. Peutamong moto suson, moto beulagak. Tasôk bajèe beulagak, tameureumpok ngon Allah teuh. Allah nyang paleng tacintai. Beucinta keu Allah beuleubeh daripada cinta keu manusia. Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah teuh. Geutanyoe watèe keuneuk meureumpok, hai mi. Nan deungoe, droeneuh watèe keuneuk meureumpok ngon linto neuh jameun, watèe ban-ban meucewek jameun. Nyan watèe keuneuk meureumpok ngon calon suami kiban neusôk bajèe, kiban neubôh wangi, aneuk dara teungku nyoe gohlom kawen bèe, masya Allah, ngon burông mangat bèe jih. Hai burông wangi cit bèe ngon. Sigoe-goe teulewat hi mubèe wangi lam seupôt burông nyan. Tapi meunyoe aneuk dara gohlom meukawen leubeh wangi jih bèe, pakon keuneuk meureumpok ngon cewek. Itanyoe agam keuneuk meurumpok ngon calon dara barô, teumantong ban-ban tunangan jameun. Meunyoe kon bajée nyan bajée barô, han tajeuet meurumpok. Tapi pakon teuh meurumpok ngon Allah hana lagak? Nyan keuh meunan tanda syukur. Teuh meurumpok ngon Allah beulagak. Uroe Jumat pakai peue hai tabloe bajée putéh sapo-sapo. Takeubah bajée putéh beulagak. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Beutari tameurumpok ngon Allah, itu tanda syukur geutanyoe kepada Allah. Hai mi. Meusi teukeudi kan. Meusi malam nyoe. Abéh lôn tuan dakwah ngku, abéh dakwah teuk. Geubeudôh sidroe ureueng inong lakawan di labuhan. Watée lôn keumeuk woe geujak keu meurumpok, "Teungku, neudong ilée." Neuteuntoe lôn beurak. "Teungku, neudong ilée siat. Jak jok kado keu lôn saboh." "Teungku, seudeukah lôn keu droeneuh." Geujok teuh kado saboh. Dalam kado nyan ija krông. Neuteuntoe. Lam kado nyan na ija krông sikrek lam göt, 150 ribée geubloe ija krông nyan. Gobnyan ka lheueh geu-eu, nyang ka lheueh geupiléh ija krông nyoe, nyoe cukôp lagak, nyoe cocok. Geujok keu lôn, meusi teukeudi, ukeue geuundang lôn lam mulod. Lôn sôk ija krông nyan ata geujok lé ureueng labuhan nyan. Keubeutulan lôn jak di lagée nyoe, lôn dong meunoe, geu-eu lé ureueng inong nyan lakawan. Geuturi ija krông gobnyan bloe, seunang geupan. Dan teuntée teuingat lam até, ata lôn jok, ureueng jih jok, geusôk geuh. Geukheun lam até geuh, nyoe meunyoe na raseuki, keuneuk bloe bajée koko, teuba keu teungku. Nyan, manusia mantong watée tajok, isôk lé jih, ta-eu lé nyoe seunang. Begitu Allah. Allah meunan ku. Ata geubri lé Allah taba bak rumoh Allah, geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, péng barosa, ya Allah. Kukeureuja barosa hék kutat-that, ya Allah. Ka neubi péng, ya Allah, ka kubloe bajée. Nyoe keu bajée nyoe ata kubloe nyoe, ya Allah, nyoe péng droeneuh bi, nyoe ka kuba u rumoh droeneuh, ya Allah." Nyan geulantoe tapeugah, "Ya Allah, jangku nyoe silop ata kubloe barosa, ya Allah. Hék that-that kumita péng, ka neubi raseuki, ka kubloe silop nyoe. Ka troh lagée heuet, nyoe ka kuba bak droeneuh, ya Allah." Nyan keuh barô, "La in syakartum," kheun Allah, "la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neukheun lé Allah, "Oh, ka kasyukur, eh? Nyan kapreh. Kubi laén," kheun Tuhan. Nyan akan geutamah-tamah lé Allah. Itanyoe teubalek. Tamita raseuki bak jalan Allah, tem teumeung raseuki taba bak jalan laén, u rumoh Allah hana tem ba. Maka ureueng nyang ba bak Allah, geutamah-tamah lé Allah. Pakon Abu di Paya Pasi geutamah-tamah raseuki Tuhan. Dalam hék geuék moto nyoe ka geubi moto laén lé Allah. Nyang keuh geuba bak Allah. Bak jalan Allah. Geubi moto lé Allah, ya seumeubeuet-seumeubeuet keudroe. Itanyoe teugeubri moto lam blang. Ban ka meuteumeung jak lam blang ka tuwoe meuseujid. Maka han geubi lé Allah. Tameudoa talakée sabe-sabe bak Allah, teuka geubi ka. Nyan kan. Padahai geupeugah lé Allah Taala meunoe peuraturan. Lé peuraturan. Peuraturan lam seumayang, kita baca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Taseumah Allah, oh lheueh taseumah, baru talakée tu. Peubuet talakée tutong droeneuh. Ah, entah nan deungoe lé. Ah, lheueh taseumah Allah baru talakée tulông. Jadi buet awai seumah, baru lakée tulông. Nyan keuh nyang geupeubuet lé ulama. Itanyoe uroe nyoe hana pre lakée tulông, seumah Allah hana. Meulakée hana pre lé. Jak u blang hana ujeuen, tapi meudoa, "Ya Allah, neubi ujeuen, ya Allah, beu ujeuen, ya Allah, dan nyang meunyoe ujeuen, ya Allah, saboh dalam apam u meuseujid." Lakée beu ujeuen. Seumayang dah. Duek lam peureudée campli, teuka dara-dara, teuka rayeuk campli bacut, ka meudoa, "Ya Allah, Teungku neubi beugét boh campli kali nyoe, ya Allah. Bi bék keuriting, ya Allah, engkoh rebonding meuhai. Bi, ya Allah, Teungku beupanen beuiwoe pangkai. Amin." Seumayang asa mantong inan. Mugrib-mugrib dalam peureudée campli. Seumayang tan meudoa na, nyan payah nampak cit payah balek Fatihah nyoe baru cocok. Payah takheun, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Bak droeneuh kamoe lakée tulông, meunyoe neutulông kamoe, "Wa iyyaka na'budu." Nyan ka kamoe seumah droeneuh, ya Allah. Nyan. Meubalek rupanya cara peubuet nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanda ureuëng na ka beutôi puasa geuh nyan na sifat tawadhu, na sifat qanaah. Alheuh nyan na sifat wikayah, teupeulara. Alheuh nyan na ya bak ujong, takwa, yakin. Yakin kepada Allah. Bila ka meureumpok titel takwa nyoe, nyan ureuëng ka na titel takwa, Allah geujanji keu tanyoe. Nyoe awak puasa ilée tapeugah. Nanti tapeugah halal bihalal. Sabab awai puasa baru halal bihalal. Ureuëng meunyoe ka meureumpok titel takwa, Allah geujanji keu ureuëng nyan, meunyoe ureuëng nyan i donya, i donya geujanji lé Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunan ayat nyang neutipék-tipék bak bintéh rumoh. Di ureuëng geubloe ayat Quran geutipék bak bintéh. Bak tinggai geupeugah lé gob, meunyoe na ayat Quran leubeh-leubeh ayat kursi tatipék bak bintéh ngon itamong jih lam rumoh. Nyan meunyoe lagée nyan muphom teuh, kon saban that lagée ureuëng meukat ubat. Ureuëng meukat ubat na kaca minyeuk angén saboh, teungku, geubalot-balot ija brok u dalam, geupeusoe, geumat kaca minyeuk angén, geupeugah bak gob, "Nyoe kaca ajaéb. Soe mantong nyang na jak u glé, neupula jagong atawa neupula peue nyang neupula di glé, neupula padé, meunyoe na kaca nyoe neupeuduek bak teungoh blang, atawa neupeuduek bak teungoh glé, nyoe han itamong bui." Bloe di ureuëng. Geupeuyum kaca 50 ribée, bloe meukupruk kaca ajaéb. Geupeuduek bak teungoh bak jagong, jagong mandum ipajoh lé bui. Geubeudôh geucok kaca geujak ba bak ureuëng meukat ubat, peue neupeugah ma neuh han itamong bui, abéh ipajoh jagong. Beutôi lé ureuëng meukat ubat, ci neueu na bui dalam, pat bui, lam kaca na itamong. Oh, pane na itamong lam kaca minyeuk angén bui, kon bangai. Supaya di ureuëng meukat ubat pih yakin bak peugah han itamong bui nyoe meunyoe na kaca nyoe. Bui han itamong lam kaca. Lam lampôh, taré pajoh. Itu nyoe ka teumon nyan cit. Bloe ayat kursi, tipék bak bintéh, ngat abéh itamong jin. Han itamong lam kaca, lam kama cit jin mandum bui han itamong. Tanyoe ka meujin. Maka hadirin yang berbahagia, sifat takwa unoe. Bila geutanyoe ka beutôi tapuasa meureumpok titel takwa, nyan keuh janji Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," geupeugét jalan keuluar lé Allah. Geubri jalan keuluar daripada segala kemudaratan, peue susah jih sabe na jalan keuluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan geubri rezeki geutanyoe nyang hana tasangka-sangka. Nyoe nyang luar biasa. Rezeki hana tasangka-sangka. Geupeugét Tuhan. Sidroe ureuëng sufi jameun. Ini geupeugah rezeki Tuhan, keujan na peue ragu keu rezeki. Ureuëng sufi tu, arti ureuëng sufi, ureuëng nyang teuikat até keu Allah. Cinta semata-mata keu Allah, nyang ka sufi ureuëng. Keubeutulan di ureuëng sufi nyoe teungku na peurumoh dua geuh i rumoh, gobnyan ngon peurumoh, tapi udeb geuh gasien. Gasien. Kareuna gobnyan gasien that-that teungku, geuduek geumeuratéb, sabe-sabe geumeuratéb. Bak simalam peurumoh gobnyan geukheun bak lakoe geuh. Geukheun lé peurumoh, "Hai ho neuh, i gob laén ka ipajoh boh apel ngon boh anggor, i tanyoe mada ngon boh meusabah." Hai tayue lé boh meusabah nyan. Panyang peurumoh geuh hana that saleh ureuëng. Geukheun bak lakoe, "Keuneuk jak lé neujak mita rezeki, gadôh neuputa-puta boh meusabah." Igoe puta-puta lam gampông mita rezeki. Droeneuh nyan bak boh meusabah nyan sabe. Neuueh droeneuh. Keu hai ulée boh meusabah nyan. Kheun peurumoh, meunan lah bahasa kureueng leubeh kureueng bahasa tanyoe. Kareuna lheueh geukheun meunan bak lakoe teungku, malam singoh meulumpoe ju lakoe. Meulumpoe i lam saboh padang pasir, lam saboh padang, dan asal nyoe bak teungoh blang. Na sibak bak kayée maté teungku, diyueb bak kayée nyan na dua boh tong. Saboh tong pirak, péng pirak, saboh tong péng méuh, dinar dan dirham. Kareuna gobnyan ata geulumpoe teungku pruek jaga beungoh, tinggai geuh peunyoe peue kon, tinggai geuh lumpoe cit nyan. Hana yakin geuh. Tinggai nyan hana yakin geuh geulumpoe. Ata biasa nyang bagaih yakin geulumpoe, awak bloe buntut. Jadi ureuëng bloe buntut nyang hana meucit lumpoe droe, geulumpoe gob jadi. Tinggai nyan teugeuduk bak keudè beungoh, tanyong bak gob kiban, na leumah lumpoe tu gob. Tole ureuëng bloe di lumpoe-lumpoe, ma geulumpoe ureuëng beungoh. Ureuëng beungoh, oh, lapan tujoh lai buka, nyang ka mupu hari. Rupanya di ureuëng sufi nyoe teungku ka geumeulumpoe. Tinggai geuh kon, malam singoh geulumpoe lom ata thot. Cara singkat lé tuan peugah, lhée malam meuturot-turot lumpoe that-that thot. Watèe ka lhèe malam lagèe pat that-that hana mubalek lumpoe meubacut, meuyakin geuteuk. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lhèe malam meuturot-turot lôn lumpoe bak teungoh blang." Dak basa nyoe pat di Blang Julok jih. Bak teungoh blang na sibak bak kayèe maté, diyueb bak kayèe nyan na dua boh tông. Saboh tông péng méuh, saboh tông péng pirak. Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe lagèe nyan neulumpoe, kadang cit nyoe raseuki tanyoe. Neubeudôh bang, neujak ku." Geubeudôh ureueng sufi nyoe, geucok cangkôi, geugulam, geubeudôh geujak. Geujak, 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 geujak. Siteungoh barô peurjalanan, teuingat geuh keu ayat Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezeki kamu, kheun Allah, "wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan. Teuingat lé ureueng sufi nyoe, meunyoe rezeki langit, peubuet tajak kueh bumoe, ilhak teuh, geugisa aju geuwoe. Sikara uh geujak geubeudôh geuwoe. Watèe geuwoe trok rumoh, pam geuteumpom cangkôi keu peurumoh. Geukheun lé peurumoh, "Peue jeuet neuwoe?" "Hai, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kita berada di langit dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit, peubuet tajak kueh lam bumoe. Hana kujak. Geuseuôt lé peurumoh, "That meutakèh beu neuh. Hantom lôn kalon ureueng agam dub droe beu. Kadang cit ka nyoe raseuki droe keuneuk jak ilèe. Meunyoe kon ka keu nyoe, ka keu jeuet, meunyoe kon sikon ka keu nyoe. Tapi kadang teukeudi nyoe teuh paki. Nam deh kon kai keuneuk jak laju." Ha, kujak jak. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Nyan geuhafai nyan. Rezeki langit, peubuet tajak kueh bumoe. Beudôh ureueng inong sufi nyoe teungku meupalak gitu. Watèe palak geubeudôh geujak bak ureueng sampéng rumoh, geujak peugah ateueh, "Lakoe lôn meutakèh beu. Lhèe malam meuturot-turot geulumpoe, rezeki gobnyan na tông dua boh diyueb bak kayèe bak teungoh blang, tiba tanyoe bak kayèe maté, saboh tông péng méuh, saboh tông teuk péng pirak. Ka lheueh geujak sikara geutem woe." Geuceurita bak ureueng sampéng rumoh. Di ureueng inong nyang sampéng rumoh nyoe geuduek geudeungoe, geudeungoe. Geutanyong lé ureueng inong nyoe, "Bak pat teuma nyan?" "Bak teungoh blang." "Blang toh?" Geupeugah lom, "Blang pulan." Geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geuwoe rumoh. Ureueng inong nyang sampéng rumoh nyoe meugeurita teuh bak lakoe geuh. Hai. Di ureueng siblah rumoh geutanyoe nyan, di teungku nyan na geumeulumpoe lhèe malam. Bak teungoh blang pulen, adak basa tanyoe idéh pat blang ni deh. Inan na bak kayèe sibak, bak kayèe maté, na tông dua boh yub bak kayèe nyan. Péng méuh saboh tông, péng pirak saboh. Ka lheueh geujak sikara geutem gisa. Geubeudôh ureueng agam nyang di sampéng rumoh nyoe bunoe nyang geuceurita lé peurumoh, geukheun bak peurumoh. Hai. Meunyoe hana ijak jih, tajak tanyoe, kadang cit rezeki tanyoe. Cok cangkôi. Geubeudôh geujak ju dua ngon peurumoh. Geujak, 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 trok keudéh geukueh. Watèe lheueh geukueh teungku geuteumeung tông dua boh. Ban geukueh tông dua boh seunang até, geukheun bak peurumoh, "Nyan nyoe rezeki tanyoe." Ci buka. Plak geubuka, saboh tông uleue, saboh tông kala. Watèe saboh tông uleue, saboh tông kala, khum geutôb tông. Adak basa geutanyoe teungku geumeupèp-pèp ureueng agam nyang kueh nyoe, geukheun bak peurumoh, "Lang mai. Malém-malém ipeue tanyoe, ipeugah rezeki, jadèh tacok, jadèh habéh rezeki." Meutreue paléh. Boh meusabah bak jaroe, meukuboh-kuboh meuratéb. Tanyoe ipeungeut, ku ureueng aja. Puwoe ban dua boh tông. Geutôi peurumoh, uleue ngon kala peue dapu, puwoe. Geugulam laju saboh-saboh teupeu geuwoe. Geupuwoe teungku, geupreh malam, geubeudôh geujak bak rumoh ureueng sufi nyan. Geucok tông bandua, geubuka tông, geulambong ateueh rumoh. Geureubum. Rumoh-rumoh bong ôn, bum, reuh u dalam. Bandua boh tông meugeurubong dalam. Geukheun geudang luwa, cok lih. Watèe meugeurubong raya that, geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geulapor bak lakoe, "Bang, hana kuteupeue meugeurubong dua goe raya that." Geukheun lé ureueng sufi nyoe, "Ci kalon." Geubeudôh geujak kalon bak dapu, geu-eu saboh tông méuh, saboh tông pirak. Geulapor lé ureueng nyang supi nyoe, "Bang, saboh tong meuh, saboh tong pirak." Geuseuôt lé ureueng supi, "Cok." Cok. Meupeunyai ateueh rot, ka kupeugah bak gata, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, bubu di aku ibu, nyi langét rot. Cok, cok. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, na tateupeue, nyan rezeki nyan ata nyang yub bak kayèe jih. Ka lheueh pernah icok lé gob, tapi asoe jih uleue ngon kala. Taman kareuna keu rezeki jih, jak tiek keu nyoe teubak rezeki nyoe." Nyang keu nyan cok. Barô teuhah babah geuh. Nyang keu jeuet meunyoe keuneuk rezeki Teungku meutuah, broh jeuet keu péng. Broh jeuet keu péng. Ilikot rumoh tanyoe dum broh, tapi jeuet keu péng. Kawat putôh, nyan jeuet keu péng. Beusoe tangen ka putôh, nyan jeuet keu péng. Seng kali gunténg-gunténg, nyan jeuet keu péng. Kan broh jeuet keu péng. Tapi geutanyoe nyang hana rezeki, péng jeuet keu broh. Péng jeuet keu broh. Padahai péng mandum, tapi jeuet keu broh, hana apa pakai. Nyan ban rupanya janji Tuhan bidang rezeki. Hayeue that Allah geuatô rezeki. Nyang keu jeuet hana peue ragu bidang rezeki asai tanyoe takwa kepada Allah. Allah geupeugah nyoe hayeue that geuatô rezeki di Thailand. Di Thailand na saboh eungkôt surée ubé sapai raya. Eungkôt surée ubé sapai. Geutuléh rezeki lé Allah bak ulée eungkôt, geutuléh lé Allah Taala bak ulée eungkôt, geutuléh rezeki miong labuhan. Awak labuhan. Rezeki miong di labuhan. Bak badan eungkôt geutuléh lé Allah Taala rezeki ureuëng tualang cut. Bak iku geutuléh ureuëng Bukét Seroja. Eungkôt Thailand. Ci neuseumiké sigoe kiban cara ureuëng tualang cut, ureuëng Bukét Seroja ngon miong saboh di bukét, di labuhan ijak u Thailand. Ci neuseumiké. Hana peue tapike nyan buet Allah. Han trok tajak tanyoe, ipeugeubalek Tuhan. Ibeudôh eungkôt surée jih ijak keunoe. Keu cara ibeudôh awak Idi. Ijak keumawé trok Thailand. Ikab eungkôt nyan. Ipuwoe, iboh éh eungkôt nyan. Uroe raya ka trok iwoe Idi. Bunoe icok lé ureuëng Idi iba keunoe u labuhan. Dakwah i labuhan. Geubeudôh Teungku Wahab geuteubiet u keudè keunan geu-eu surée nyoe saboh tabloe, sam geubloe. Geupuwoe surée nyan trok u rumoh, geubeudôh peurumoh geuh, geucok sikin prak geukoh ulée. Lheueh putôh ulée hana tajam sikin, geukheun sikin tumpôi that. Geubeudôh geujak cok batée, tajôh mi, khom iteugom bak ulée, ka rezeki jih lé phon. Geulét-lét han geuteumeung, geukheun, "Alah, alah, ka rezeki jih." Ka iteumeung lé mi, atai Thailand. Tinggai preh ureuëng tualang cut sagai. Ngon ureuëng Bukét Seroja. Trok ureuëng tualang cut, geupakat ureuëng Bukét Seroja, jak geuh nyan mandua, geubeuet lam pingan. Badan geupajoh ilong, buwöh iku geucok lé Teungku Bukét Seroja. Ban lhée kamoe rezeki meutuléh tang nyoe. Kok hayeue Tuhan. Pane payah teumike nyan. Indai nyoe bék tapike keudroe teuh, tapike keu Allah. Watée tapike bak Allah, Allah Taala leubeh daripada taikheun-kheun bak TV, simsalabim abrakadabra. Jih sulap, Allah kon sulap nyata beuet. Jinoe teupeugah bak ureuëng, "Hai, neujak u haji." Neujak u haji, geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, meunyoe dub lôn nyoe sang Teungku, hana mungken." Meukupajoh hana peue kupajoh, Teungku, pakiban cara kujak u haji. Nyang keujeuet tanyoe salah, taeu teuh tanyoe nyan, taeu teuh tanyoe. Bék taeu teuh tanyoe, Teungku, taeu ateueh Allah. Pane mungken, Teungku, Allah macam cara geupeugét ureuëng leupah jak u haji, jak u haji kon ngon péng. Geuteupeue lé ureuëng meunyoe hana péng, kiban tajak man Teungku, Teungku nyan cukup sulet. Hai, macam cara geupeugét Tuhan. Lagée ureuëng tayue meukawen. Neuk meukawen keudeh geuteupeue Teungku meudroe, kudeuk, kupeue keuneuk peundeuk aneuk gob. Ci neujak na jrat inoe labuhan. Na jrat. Neujak bak jrat, neudong, neutanyong, bak ubé na ureuëng lam jrat nyang ka maté nyan, nyoe ngon wab deuk mandum maté. Boh lôn tanyong bak droeneuh, nyoe ngon wab deuk maté. Na ureuëng geupajoh bakso peuet boh bangkong, geupajoh sie kaméng, geutamah geupajoh boh ding, ujong maté cit. Makanan keumbang peurah. Jadi. Ah, maté droe, ternyata droe pih maté. Meunyoe droe pih maté, deuk pih maté. Entah hana droe hana deuk, maté cit. Nyang meunan peue jih ya tu? Meunyoe Meunyoe meunan ka ngawab deuk maté, nyan keuh meunyoe jak peugah lé muda, pakon han geumeukawen. Alah, engku meudroe teuh deuk-deuk troe, taneuk peudeuk aneuk gob lom. Mak maté deuk, kon meukawen pih ngon péng. Meunyoe sangkira meukawen ngon péng, sunggoh ureuëng na péng mandum kai meukawen. Teunyata na ureuëng nyang cukôp kaya golom meukawen. Ureuëng deuk dum, ureuëng hana péng dum meukawen. Awak GAM uroe nyan watée karu-karu duku, sidai plueng-plueng, nyan teungoh ilée teuntra, cuma meukawen dua boh sapo. Hai kon mandum masalah. Maka hana péng, cuma ngon meukawen, nyang na péng lam gampông hana meukawen. Meunyoe meunan meukawen kon ngon péng, jak haji kon ngon péng gong. Man geupeugah seubab sagai. Tapi watée geupeugah jak haji lé Allah Taala, sidroe ureuëng gét that-that keureuja, sidroe pembantu teungku meunyoe ngon gaji han ék jak haji. Teuma kana gét that-that geuh nyan. Ngon ureuëng po rumoh nyan, ngon ureuëng peutoke perusahaan nyan, geucok ureuëng nyan geuba haji, geukheun hadiah kali nyoe droe keuh jak haji. Hadiah gob. Sidroe ureuëng karena jeuet jihafai Al-Quran. Jihafai Quran ku. Karena jihafai Quran, ibi tiket pemenang jak haji. Nyan ngon péng jak haji. Péng gob kon péng jih. Nyang bunoe keunan, bunoe aneuk miet bunoe. Nyan ka padum ka jeuet hafai Quran sijuz? Padum thon umu? Takheun jeuet 6 thon umu. 6 thon umu ka jeuet hafai sijuz Al-Quran. Meunyoe 6 thon tapeugah bunoe, meunyoe na jeuet mulai SD. Nyan hana hayeue teungku. Mubacut tan hayeue. Meunyoe 6 thon umu jih jihafai Quran sijuz, nyan meu-30 juz jihafai, hana hayeue teungku. Hayeue that ureuëng gampông lôn. I gampông lôn 60 thon umu Fatihah han jeuet. Nyan nyang leubeh hayeue ureuëng. Adam sakira jeuet Fatihah teungku geudong taraweh teuka sapo, rasa dang imum. Ternyata meunyoe limong droe, ka limong droe dang imum sampai habéh. Nam dia ureuëng-ureuëng tuha, geutayue sigoe-goe geudong nyang keu imum, ha. Geutayue dang hana peue teungku bah, nyan muda-muda nyoe teungku. Padahai cit gaya jeuet. Nyang hayeue nyan, meunyoe tingkat 6 thon jih jihafai Quran, hana hayeue nyan. Hayeue 60 thon. Doa manoe Allah malaikat sumtu keuh. Nyang hayeue ureuëng. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn keumeung peugah bunoe, rezeki bék ragu teuh. Itu janji Tuhan yang pertama, meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa baroesa meureumpok nyan, titel nyan. Takwa, teuh takwa donya Allah geujamin rezeki geutanyoe geupeugah lé Allah Taala. Di akhirat janji Tuhan, nyan janji di akhirat itu sudah pasti. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syurga yang luas, syurga seluas bumi dan dunia geusediakan lé Allah bagi ureuëng nyang meureumpok di donya. Nyan meunyoe beutôi puasa. Maka ureuëng-ureuëng nyang berpuasalah ureuëng-ureuëng nyan keuh nyang menyangkut dengan halal bihalal. Nyan nyoe ka tapeugah keu halal bihalal. Puasa halal bihalalnya. Makna halal bihalal adalah saling maaf memaafkan dengan bahasa geutanyoe. Haleue peuhaleue, halalun bin halalin, haleue peuhaleue halal. Aneuk teungku halal, bèk teukheun. Ha, si halal aneuk teungku halal. Lagèe Wahab ngon Wahid. Keubeutulan lôn bapak pih Wahab. Pat pih kana Wahab, bapak lôn ka meulinggai, ka geulantong keu Wahab nyoe ju. Wahab pih Wahid, jadi Wewe, Teungku Wewe. Ya, Wahab, Teungku Wahid bin Wahab. Nah, Wahab bin Wahid, Wahid bin Wahab, nyoe hana doa, nyoe doa. Bukan lé, nyang keuneuk peugah halal bihalal nyan, lakèe meu'ah, lôn kupeuhaleue ata kah segala dosa kah, kupeuhaleue kah, kupeuhaleue teuh lôn. Nyan makna halal bihalal, maaf memaafkan. Tapi ureuëng uroe nyoe teungku ituléh bak-bak spanduk, kana ituléh, patai tuléh minal aidin wal faidin. Nyang meunyoe tuléh minal aidin wal faidin, nyang bisa tulésan ka salah awai kon. Kon meunan meutuléh. Nyang beutôi minal aidina wal faizin. Jadi peue makna minal aidin wal faizin? Minal aid, daripada orang yang kembali. Aid nyan gisa bak thot. Meunyoe kheun ureuëng beuet, lagèe kana peue kheun? Isim mausul, meuhajat keu silat dan aid, nyan bahasa ureuëng beuet. Nyan bak ureuëng beuet nyan. Nyang teuh nyang silat lom, nyang bèk teuh nyang silat teuk ka tarik meunoe likot buka gratis kon. Teuk teuh silat droeneuh nyan silat. Oh, teuga gratis nyan thot. Jadi, aid saboh damir yang kembali kepada mausul. Ah, meunyoe meunan aidin nyang kembali. Ho takeumbali geutanyoe, meunyoe ka deuh tapuasa beutôi, kembali geutanyoe kepada fitrah lagèe peugah lé Pak Camat meunoe. Arti nyang mewakili. Puasa fitrah teungku, maka geutanyoe eunteuk lheueh watèe keuneuk malam uroe raya, taba teuk breuh fitrah. Peue makna fitrah nyan? Untuk peusuci harta, peusuci tuboh. Berarti meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa, aidin, kembali kita kepada fitrah, kembali kepada suci. Ureuëng beutôi puasa malam uroe raya, nyan lagée lahé bak ma, geupeuampon dosa lé Allah. Putéh gleh hana dosa. Wal faizin, meureumpok keumeunangan. Jadi daripada orang yang kembali dan meureumpok keumeunangan. Nyan keuh minal aidin wal faizin. Ha, meunyoe maaf, itu nyoe ituléh meunoe biasa. Minal aidin wal faizin, ituléh yub, mohon maaf lahir dan batin. Nyan nyang ka salah makna. Meutuléh minal aidin, ituléh yub, mohon maaf lahir batin. Nyan ka saban lagée meunoe nunggu, nyang beutôi mohon maaf lahir batin, halal bihalal. Meu'ah meumeu'ah, arti lakée meu'ah lahé, lakée meu'ah batin. Nyan nyang beutôi. Bèk lé nam phon dalam peugah. Ha, nyang ureuëng tuléh biasa, ituléh minal aidin, dak bak SMS keu meunan. Minal aidin wal faizin beuh, mohon maaf lahir dan batin. Geupike lé ureuëng mohon maaf lahir batin, makna daripada minal aidin wal faizin. Meunyoe nyan tatuléh nyan makna teungku, saban lagée ureuëng keu meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," taboh makna, "Hai orang beriman, janganlah kamu curi ayam." Jadi ayat keudroe, makna keudroe hana teupeh. Nyan, arti meunyoe na tuléh mohon maaf lahir dan batin yub, tuléh watée halal bihalal. Halal bihalal nyoe lakée-lakée meu'ah. Jameun di Aceh nyoe teungku ka na halal bihalal, walaupun jinoe barô tadeungoe nyan. Teuma bahasa beda. Bahasa beda. Ureuëng Aceh jameun kon geukheun halal bihalal, geupeugét saweue maweue jameun. Saweue maweue artinya ureuëng Aceh jameun geumeusaweue-saweue. Ureuëng Labuhan geujak u Julok, ureuëng Julok geujak u Labuhan. Ureuëng di Seunumbok Bunta geujak keunoe u Labuhan, ureuëng hinoe geujak u Seunumbok Bunta, atau ureuëng hinoe geujak keudeh u Langsa, jak saweue syedara. Maka na istilah di Aceh, uroe gét, buleuen gét, timphan mak peugét, beuteumeung rasa. Walaupun mak geutanyoe hana peugét timphan. Artinya geumeusaweue-saweue ureuëng, aneuëk nyang di Medan, iwoe keunoe u Aceh malam uroe raya, malam mak meugang beutrok, beuiteumeung pajoh sie geutagu lé ma jih. Lakée ma, lakée ma. Uroe nyoe teungku hana lé. Hana lé ata nyan saweue maweue nyan ka langka. Pakon ka meumada ngon SMS. Ka sibok nyoe. Malam uroe raya tuléh bak SMS kirém soe nyang meureumpok. Peue ata tuléh. Hana teupeue tuléh laén, tuléh inan. Seuleumbut kapas, seuheulai beunang. Ujong hana ka teupeu-teupeu, ujong minal aidin, selamat hari raya. Kami sekeluarga mengucapkan selamat hari raya. Na nyang tuléh pantôn. Pantôn, bungong noe keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, man punyueng ku hana puléh-puléh tungkiek. Ujong seulamat uroe raya cit. Cre gitu kan. Nyang gura ureuëng di sampéng rumoh. Cukôp toto rumoh, rumoh tu pagi. Geu-SMS lari. Mohon maaf lahir dan batin. Ideh pih geukirém keunoe sama geutuléh, boh iték jruek pasoe lam piréng, peuduek ateueh sandéng jok keu raja. Aléh raja teuh, raja bangai boh iték jruek ateueh sandéng jak pajoh. Pokok jih kirém bantuan, cret lam radé. Ideh kirém keunoe, padahai nyoe tabuka jeundela, tamat HP, tageulawa bak igoe keunoe. Hana meujak-jak lé, jameun kon. Murit beudôh jak bak gurée nyang beuet di Samalanga. Hana meuteumeung uroe raya keusa, uroe raya keudua. Hana keudua keulhée beudôh cru keudeh u Samalanga. Jak meurumpok ngon Walid duek mumat jaroe. Nyang beuet bak Abu Kuta Krueng jak bak Abu Kuta, nyang beuet u Panton jak u Panton, nyang u Lhok Nibong jak u Lhok Nibong, nyang u Blang Bladeh jak u Blang Bladeh, nyang Bladeh Blang keudeh Bladeh Blang geujak. Hai na dayah cit. Beudôh nyang meurumpok gurée, duek ngon gurée peugah-peugah haba, teuh keuneuk woe sab, suet péng 100.000, mumat jaroe ngon gurée, neupeudin Abu lakée idin gét-gét. Nyang keuh nyang bèk tuwoe-tuwoe, neuh beuna seumeubeuet lam gampông, gak mana lé Abu, beuna seumeubeuet sabe pulan-pulan bupakat ureueng, gét Abu, jok péng keu Abu 100.000. Jameun gurée-gurée teuh uroe raya nyang keuh panen geusigoe-goe. Uroe nyoe panen SMS kirém lam ma, ho teuneuk ba. Nyang nam nyang tatem balah habéh raseuki. Lôn kupuléh na pih-pih teungku. Ha, teuh nyan jak kirém. Kirém teungku, na nyang ngon lôn teungku kirém saleuem. Keupeue saleuem kirém? Bukan kirém pulsa mantong. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, teungku lagèe nyan cit." Ai meunoe makna, kon jak preh péng bak jih. Ibeuet bak geutanyoe cukôp trép jameun. Geutanyoe tabeuet bak gurèe teuh kadang-kadang meuploh thôn, na tabeuet meu-6 thôn, 100.000 tajok péng le. Nyang keudroe meuseureutoh juta pih tajok péng. Tapi dum nan kriet geutanyoe uroe nyoe hana jak lé. Nyang aneh, aneuk hai woe bak ma uroe nyoe. I Medan nideh, item kirém SMS keu mai. Mai janda nyoe i gampông. Geumita raseuki di mai, geumeukat kacang-kacang, geukirém péng keu jih u Medan nideh, teungoh kuliah, malam uroe raya ituléh, ibunda yang tercinta di kampung halaman, di Labuhan. Mudah-mudahan senantiasa ibunda dalam lindungan Tuhan, selalu sehat lahir dan batin. Ibunda yang tercinta, ananda tidak bisa pulang di hari raya ini. Mohon maaf karena ananda sibuk mengatur skripsi. Ananda hanya bisa mengucapkan minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ibunda cepat kawin lain. Kirém SMS, geucok HP lé mai, geumat HP, geukalon HP, aneuk meutuwah. Malam uroe raya. Kon SMS kupreh kah pajan kawoe. Jumoh kah kumeukalon aneuk. Keupeue ka kirém SMS? Ka lôn sidroe ka adoe-adoe keu pih hana kah, pih hana kawoe. Geucok HP geubak keu saboh nyang geuh lam HP. Troh até aneuk han kawoe. Adak meuteupeue lagèe nyoe akai keu jameun uroe jih keu lam teumpat éh kupeulahé, lam WC kutoh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu meu'ah meumeu'ah. Meu'ah meumeu'ah ngon soe tameu'ah. Itu nyang ka hana le that meunyangkot ngon manusia. Padum droe ureueng sagai meunyangkot. Nyang pertama nyang meunyangkot dosa nyoe, nyang dosa teuh. Nyang meunyangkot ngon geutung ibadah puasa geutanyoe lé Allah Taala nyang ka lheueh tapuasa. Nyang pertama meunyangkot meunyoe murit ngon gurèe. Kan nyan sagai nyang meunyangkot. Murit ngon gurèe, alèh nyan aneuk ngon ureueng chik, peurumoh ngon lakoe, alèh ngon teutangga, teuh ka abéh urusan ngon manusia. Laén pane meunyangkot nyoe ngon leumo hana urusan. Nyang kaméng manok nyang urusan droe maséng-maséng awak. Meunyoe meunan nyata nyan na. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, ureueng-ureueng nyang muphom leubeh-leubeh Allah Taala geubi nyoe uroe luar biasa. Bak malam uroe raya kon. Allah Taala ka geupeuamphon dosa geutanyoe mandum. Geubi malam uroe raya, malam geutung doa lé Allah Taala. Tapi Iblih luar biasa, Teungku. Maka geupeugah dalam hadis, "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin ain." Sesungguhnya Iblih laknatillah, tiep-tiep beungoh uroe raya jimoe jiba jiklik Iblih, Teungku. Nyan bos Iblih jibalek-balek iklik. Sehingga itanyong lé sahabat-sahabat, beudôh bina sahabat-sahabat Iblih, cucoe Iblih itanyong bak nèk nyang teungoh klik pula-pula minggu. "Ya sayyidana, man aghdabaka inna nukassirhu." Wahai peumimpin kamoe, nèk kamoe pakon neumoe beungoh-beungoh uroe raya droeneuh. Ci neupeugah soe nyang peusakét até droeneuh, kamoe akan peuhanco ureueng nyan. Ijaweueb lé Raja Iblih, "La syai'a, hana meusidroe pih, hana meusapeue pih nyang peugöt lôn weueh até." Meutanyong lé syedara Iblih, bubena cucoe-cucoe Iblih. Meunyoe hana ureueng nyang peugöt droeneuh keu sakét até, keupeue cit neumon bak eu? Ijaweueb lé nèk Iblih, "Walakin Allah Ta'ala qad ghafara li hadhil ummati fi hadhil yaum." Akan tetapi Allah Ta'ala nyang jeuet lôn mo bak eu, ubena manusia umat Muhammad ka geupeuamphon dosa, nyan singoh. Mandum geupeuamphon dosa. Bak uroe nyoe ka geupeuamphon dosa umat Muhammad beungoh uroe raya. Maka umat Muhammad geupeuamphon dosa, keupeue neuklik droeneuh, tanyong bina cucoe-cucoe Iblih nyang bak nèk. Geujaweueb lé nèk, "Kiban kuklik." Meunyoe umat Muhammad geupeuamphon dosa, watèe tamong nuraka, hana ureueng laén, kèe kah sagai. Hana roh ureueng laén. Meunyoe meunan, "Fa alaikum an tashghaluhum." Beudôh gata jak peulalè umat Muhammad. Jaweueb lé pasukan-pasukan Iblih, "Kiban tapeulalè umat Muhammad, lalè awak nyoe ibadat-ibadat sabe bil lazat, wa bis syahwat, wa bi syurbil khamri." Tapeulalè ngon lazat-lazat, tapeulalè ngon minuman arak, ngon syahwat, peulalè awaknyan. Wa bi syurbil khamri, ngon jieb-jieb arak. Yue peulalè, nyang keujeuet lalè nyoe, cit ngon lazat-lazat lalè nyoe. Malam uroe raya hai mi, malam geupeuamphon dosa lé Allah. Hai, malam uroe raya. Na ureueng malam uroe raya geujak u meuseujid geuteukeubi beulagèe malam tarawèh phon. Dan meuleh malam terakhir. Ka meusapai mandum ureueng Labuhan padum boh KK na. Geuteubiet mandum malam uroe raya sigoe mantong. Daleh pih malam singoh ka hana lé. Geujak teukeubi ramé-ramé meuseujid peunoh meuseujid lagèe malam taraweh phon na. Pat takot. Itanyoe lam agam-agam taseumayang taraweh, tatem dumpeue, tapi trok malam uroe raya, emang droe tinggai neumi lam meuseujid. Itanyoe nyang agam-agam peue lom nyoe na bola malam nyan keu bak bola meureuheueng mandum. Oh teukeudi hana bola bak keudè meutumpôk malam uroe raya kali lôn ku. Peunoh keudè-keudè kupi tu. Sabab malam uroe raya baroesa lôn malam julung beurangkat, leupah mugreb idéh i Tualang Cut lôn u Idi keunoe. Karena na keunong khatib di Idi, lôn jak lôn kalon tu peunoh keudè kupi tu. Ureueng agam mandum. Lam meuseujid nyang keutinggai nyan namanya beliau, Allahu Akbar, Allah, macam meuseujid. La ilaha illallah. Ilang that gawat lom malam uroe raya baroesa. Na pawai. Beudôh jak pawai, ék lam moto dum trok bai peuék minyeuk gah, engkui pasoe labah ipru, pui pru bak apui. Ayam entong lap keunan lam moto. Main sirkus. Imeunari lam moto, ipeuék tambo dalam, geudubang, geudumung, geudubang, geudumung, geudubang, geudumung. Jameun geupéh tambo na ureueng meulinggai. Geupéh tambo jameun watèe sawo geupeugah ureueng. Geupéh tambo jameun gotong royong. Uroe nyoe teukeubi ngon tambo. Nyan péh tambo geudubang, geudumung, nyang teukeubi gob. Nyang kutakot lam neuraka awak péh tambo nyan phon tamong. Tugaih péh tambo jih lam neuraka. Ék nyoe budaya geutanyoe nyan. Hana jeuet keu buet. Padahai malam uroe raya geuyue duek i meuseujid ka teukeubi. Teukeudi taduek bak keudè, bak keudè sunat teukeubi. Teukeubi, tapi kon. Malam nyan hana bola, dono kasino jadi. Nyan di ureueng agam, di ureueng inong, na hai, na dubnoe ureueng malam uroe raya nyoe dubnoe, nyoe ka hana that ramé. Na dubnoe malam uroe raya i meuseujid. Pat takot. Na ureueng inong keureuek maté lé dua droe inong. Ho tanyoe malam nyan, lalé, ngon peue lalé, ngon kueh. Singoh uroe raya lalé gosok gorden jeuneula dua ôn teuk. Lalé gosok ija krong, lalé peugöt loyang dua boh. Lalé peugöt keukarah, lalé peugöt bui. Tingat keu sidroe meunyoe hana timphan han paih. Nyang gura lalé ngon boh usen. Dum ngon boh usen lalé. Meunyoe teukeudi na boh laén bagi. Hai maksud lôn boh laén nyan boh anggor, boh kurma meunan. Mai droeneuh muphom laén han hai tu'oh. Ata keu laén-laén nyoe ulama ngon ulama pih na khilafiah. Nyang uroe raya baroe, uroe raya baroe sa lôn deungoe laén-laén. Na ureueng dari Meulaboh telepon lôn ka uroe raya inan ku ka. Kamoe inoe galom Teungku singoh. Ilok teumawé pih laén-laén lôn deungoe. Di Bireuen laén, hana meusigoe. Itu nyoe na uroe Senin, awaknyan uroe Selasa. Hana duek uroe raya, hana pakat lé di uroe Aceh, hana doa lé. Maka hadirin yang berbahagia, nyang meunan, maka lôn peugah bunoe, nyan trok ulama mantong na khilafiah. Nyan lôn peugah bunoe, boh, mungkin teukeudi na boh laén, nyan boh anggor, boh kurma, mai droeneuh teumikir laén. Hai dah beuki nyan. Sidroe ureueng inong Aceh Teungku tinggai geumeunyoe hana timphan, hana mangat. Lagèe ureueng inong meunyoe ureueng Jawa meunyoe hana lontong beungoh uroe raya. Adak tanyoe uroe nyoe ka na cit meunan sifeuet. Meunyoe hana lontong, hana mangat, peugöt lontong. Di ureueng Aceh, geupeugöt timphan. Lagèe haba bunoe uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt beutateumeung rasa. Geupeugöt timphan. Ka poh 12 malam ka masak timphan, ka itreun timphan lam sangku. Geu-eu ateueh teupông mantong meudua boh cak teuk, ujong ôn mantong na tinggai geuh. Meureumpok 50 boh teuk, alah bah teuk tapeuék sigoe teuk. Peuék lom timphan nyan. Ka poh 1 malam Teungku masak timphan. Geubeudôh geucok gunténg geusampôh-sampôh timphan ngon ija, geucok gunténg geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan geupeuduek inan, dudoe ka poh 1.30 Teungku meutimphan nyan sampéng timphan meugroe-groe teungoh. Sampai suboh-suboh hana geuteumeung seumayang. Nyan, ternyata malam nyan Iblih luar biasa jigoda geutanyoe bèk roh dan ibadat. Padahai tanyoe meunoe Teungku, lagèe lagu awak jih blah radeh laju. Awak jih keuneuk ikheun 1 jam saja. Bercinta denganmu 1 jam saja, sijeuem i. Adak sijeuem pih jeuet keu buet. Itanyoe bèk sijeuem keu Tuhan, 15 menit saja. 15 menit mantong, atau meu-10 menit keu Tuhan. Oh, lheueh tapeumasak timphan, ka lheueh masak kueh, tapeuduek keudeh bak sagoe. Tabeudôh tatueng seumayang, lheueh taseumayang Isya-Isya, tabeudôh tateukeubi meupadum ploh goe. Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Habéh jadi geubi, tabeuet jaroe, tameudoa bak Tuhan. Talapor bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ka trok malam uroe raya, ya Allah. Sibuleuen peunoh ka lheueh lôn puasa, oh Tuhan. Ka lheueh kuseumayang taraweh walau na tinggai-tinggai. Kutinggai uroe nyan halangan ku. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Tajai dosa lôn, ya Allah, dan ku leubeh-leubeh yoh gadih ku jameun le that hana kuseumayang. Leubeh-leubeh watée kuliah hana teuingat ku kuseumayang. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, jameun hantom kutôp aurat. Kusoe siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah lôn kutoe, lôn kusoe siluweue kutoe geuntot hai teubiet. Kutrang geuntot nyan hai tuho teubiet. Na pernah teubiet abah. Oh Tuhan. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, Droeneuh po lôn. Neupeuampon dosa mak lôn, oh Tuhan. That-that nyang geupeulahé lôn u donya, ya Allah. Bak geupike keu lôn, lôn aneuk phon, ya Allah. Operasi lom. Geuplah pruet-pruet geuh. Geupeulahé lôn bak geupike nyak teunang lôn nyang geuplah pruet geuh. Tapi lôn, ya Allah, sampai nong han antong kupeuteunang gobnyan kuplah pruet lôn. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk Tuhan neupeuampon dosa ayah lôn. Uroe malam, ya Allah, geumita raseuki hana jiteumeung, trok luweue kolor. Geujak bak neuheun, geujak keureuja, ya Allah. Geumita raseuki, ya Allah, Tuhanku. Geukirém lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi lôn kujak bak jalan peumeurintah. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, bèk tuwoe neupeuampon dosa aneuk lôn. Aneuk lôn le that-that, ya Allah, hana puasa, aduh, hana seumayang taraweh, ya Allah, Tuhanku. Hana puasa le that, ipajoh sawoe hana puasa na. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, dak ipeungeut lôn, kuteupeue, teubak akai jih, teubak akai lôn. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, ka neupeuampon dosa aneuk, ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk tuwoe, ya Allah, Tuhanku, neupeuampon dosa mak tuan lôn. Mandum. Gak tarakai gak nyan, ya Allah, geutueng lôn beumeulintèe. Kupike han geutueng, padahai geutueng. Kok gak gata ka geujak bak lôn sabé geuyue mita ôk putéh. Geuyue mita gutèe lom. Neupeuampon dosa mak tuan lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak tuan lôn, neupeuampon lom dosa ayah tuan lôn. Ya Allah, Tuhanku, gata rakai ayah tuan lôn padum goe ka kumumé, peue nyang hawa keu gobnyan peutroh, ya Allah, peue nyang hawa teutroh. Takupeugah bak ayah aneuk miet, maté kèe-kèe hana troh. Pakat akai ayah tuan lôn, ya Allah, Tuhanku, dam kuteupeue lagèe nyan gét akai jameun kon ngon gét nyan, kon ngon aneuk geumeukawén ngon gét nyan. Oh Tuhan, ya Allah. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuampon sidroe teuk lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Watèe kupeugah sawoe, kèe-kèe lagèe geulawa raja Mila. Ai. klik, gob neuklik. Nyoe kamoe bacut hana peukat. Nyoe ka beutôi lagèe ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak khém ramé ureueng, bak klik sidroe, di ikèe ka abéh mata. Bèk ilèe na ureueng model nyan malam uroe raya. Na droeneuh ureueng inong. Na, na. Nyang na cit dong keunoe keuh. Keunoe putôh. Opat takuwoe. Padahai meunyoe roh meunan nangko. Oh, hai Teungku ka hék, kupeugah hai tem teuklik, tanyoe beuleumoh até, beuleumoh até. Meunyoe hai tem teuklik nyan teutajak u Arab, singoh teutrok bak teumpat-teumpat, bak sagoe Raudhah, bak sagoe Ka'bah, bak teumpat-teumpat nyang mustajabah doa, teutameudoa hai tem teuklik teuh até kreueh. Cara jih meunoe jih, tapeugah-peugah ju lé phon, ngat leumoh até, beuseuring meunan ku, até hai tem teuklik, peuklik-peuklik rot. Hai tem jiteubiet mata tatampa rot. Watèe ka taingat keu dosa-dosa jameun ku, taingat keu dosa beuweueh. Teuingat keu dosa beumeunyeusal. Nyan keuh barô itamong dalam tanda-tanda ureueng taubat. Itanyoe teuingat keu dosa teukhém. Di ulama geuingat keu dosa, tapi padahai dosa geumeunan tali kadang ka geuamphon lé Allah. Pi mantong geuingat ata nyan. Lagèe Nabi tanyoe, Nabi tanyoe kon klik tapi teungku. Teuingat, ya astaghfirullah, istighfar lakèe amphon. Peue lakèe amphon nyoe dapike tanyoe cit na asoe syeuruga. Itanyoe teuingat keu dosa kon meulam jaga, lam teungeut teukhém. Lam teungeut teukhém. Geudeh lé ureueng keupeue neukhém raya that. Wani ka ku meulumpo teuingat kuata jameun teukucue manok bak kukrok pagum sangkoi luweue bak kawah jih. Teuingat keu dosa lam teungeut teukhém. Meunyoe lam jaga cit peugah lom bak gob. Nyan nyang peugah bak gob nyan leubeh parah. Keunan ureueng tuha model duek bak keudè peugah hana peue peugah lé kheun sabe ngon paléh-paléh hana muda jinoe han saban ngon kamoe jameun nyan. Nyan peugah. Peugah lom kamoe jameun nyan peureuti reutak-reutak nyan ya Wa Maisa, nyan Abu Wa Musa peureuti pawang Ibrahim jameun. Nyan model éh teuh meulasah kamoe. Nyan kamoe jameun éh teuh meulasah. Teuka poh 3 malam hana peue peugét, beudôh jak cuet manok. Teuma kamoe jameun hana model peubloe kon lagèe aneuk muda jinoe, nyan bak peugah. Kamoe hana puwoe-puwoe rumoh, pantang jeuet ata nyan. Nyan inan diyueb meulasah laju jak buet laju panggang manok-manok, tagun bubu, ba breueh-breueh keunan. Ai lheueh nyan beudôh ka masak manok, beudôh jak eu teupoi. Tok-tok pintoe. Ka pajoh bu leumak kah ngon manok panggang? Pajoh, buyak tajak meulasah. Lheueh pajoh mandum ka beutroe mandum barô tanyong, na ka teusoe po manok, hana nyang keu manok kah? Lam uma. Nyang peugah khém lom bak keudè. Nyang ban kamoe jameun. Nyang lampah ureueng lagèe nyan aneuk Maryam lam punggong geutasah. Buyak peugah nyang haba bangai keu aneuk miet. Tak meudeh teuh lagèe nyan, nyan tobat, teuingat nyan teumo ju teuklik. Nyan meunan. Dosa nyang ka lheueh tapeubuet, bèk peugah-peugah bak gob. Tobat ju. Bèk peugah khém lom bangga, nyan salah-salah rhot keu murtad. Ha, na patéh niat nyang bak bu pèe pasi lé keudeh. Ikèe nyan haba kèe cit bèk oh na patéh droeneuh. Nyoe kepala aku. Kepala lagi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan kalon sidroe ureueng inong nyang gèt malam uroe beungoh uroe raya nangku seumayang uroe raya sunat. Sunat seumayang uroe raya. Meunyoe ata sunat, payah lakèe idin bak lakoe, entah tapeubuet meunyoe geutanyoe kana lakoe. Contoh, puasa wajéb ngon puasa sunat. Nyan puasa Senin, Hamé, na puasa-puasa? Na tom lakèe idin bak lakoe. Mana payah lakèe idin nangku, kiban payah? Han peutendeng tayong bak bu tu. Itanyoe kana lakoe, meusti tanyoe ka seuring bak dayah beureukeun, Senin Hamé puasa, uroe nyoe kana lakoe, lakoe tanyoe supir moto Kurnia, geuwoe sibuleuen sigoe, atawa geuwoe dua goe minggu sigoe, paih geuwoe, paih malam Hamé. Tajak kheun teuh bak lakoe teuh, "Bang, singoh Hamé, Bang." Ka beutôi uroe nyoe Rabu, soe peugah Jumat laju. Kon meunan. Ilôn ka biasa beureukeun bak dayah. Teuh Senin Hamé lôn puasa, nyang keu singoh reuncana lôn keumeuk puasa. Bak droeneuh kiban, Bang? Geutôi lakoe ka rhoh gata. Ilôn reuncana keuneuk buka, gata ka tapuasa lom. Nyan meunyoe tapuasa dosa teuh. Dum ibadah puasa payah lakèe idin bak lakoe ata sunat, peulom jak seumayang uroe raya. Droeneuh seumayang uroe raya na lakèe idin, nyak, jak. Nah. Nyang na sidang cicik keunong-keunong keu ju. Beutôi Pak Madi. Upat aku meh. Nyang lé neukheun na tanyoe neumeutuléh lom di batu lheueh hana neumeutuléh lom. Adak meudeh meunan jih. Dan lakée idin bak lakoe lôn keumeujak seumayang sunat, uroe raya keudeh bang na idin baroe. Ladôm na ureueng inong meulakoe hana geubeudôh éh, nyang ka geubeudôh. Lakoe kalon beudôh éh. Ka lheueh keunong ih malah tajak uroe raya gincu tanyoe ka lhée lapéh, beudak meukilat-kilat, ija teuleukom barô ngon tilot ceungklot. Nyang hana tuwoe biasa nyang le kajadian lawét nyoe. Teujak HP nyang hana tuwoe ba. Ladôm lhait bak takue lom bu talo. HP Nexian. Hai keuban Nexian, sebab nek dolah ka meuninggai. Nexian. Nexian. Beudôh lakoe bang beudôh éh lakoe geutanyong bak aneuk ma keuho. Seumayang pak uroe raya. Na ipeugah ié lôn kah, padahai seumayang puasa Ramadan, seumayang uroe raya kan meunyoe buleuen puasa, meunyoe puasa teungku beungoh uroe raya, beungoh uroe raya sunat buka, pajoh makanan ilée. Kecuali uroe raya haji sunat imsak. Baik nyoe ka deuk beureukan, payah pajoh makanan. Bang geubeudôh lakoe geuneung, na ipeugah ié kalima keuh, hana ka geujak seumayang uroe raya. Keudeh trok u meuseujid, keudeh meunan teubiet u meuseujid, rata agam laén meuteumé mat jaroe. Na idin, maaf, idin, mohon maaf, lewat. Bang Joni lagak. Pajan nuwe Medan, Bang Joni? Ka teueng lakoe gob, beuklam. Nomor HP padum, nomor pin kan gantoe. Ka tanyong lumbôi HP gob. Lumbôi HP lakoe ipak meusigoe tan teumé miss call. Ka uh lumbôi-lumbôi. Dak meudeh ureueng inong nyang gét beungoh uroe raya. Yoh gohlom taplueng meuseujid, gohlom tajak u meulasah. Na nyang leubeh utama tapeubuet peue? Lakée meuáh bak lakoe. Nyan ka halal bihalal. Sidroe ureueng inong nyang gét, peue lom meunyoe na seumayang suboh beurjamaah di rumoh, si cukôp mantong. Lheueh seumayang lakoe, lheueh meuratéb-meuratéb, ka lheueh teukeubi-teukeubi lakoe, meunoe tabeudôh takhum bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe. Bang. Kalon. Neupeumeu'ah desya lôn lahé baten donya akhirat. 12 thon ka tameukawen dua, di 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki tu. Bah, bah. Raseuki. Itu nyoe 12 thon, 12 droe raseuki. Igop na nyang 60 thon meukawen hana aneuk saboh. Na lam gampông nyang ka 40 thon, ka geumeukawen laén tadi. Hana si aneuk. Ka dua boh peurumoh, hana si aneuk. Meunyoe 12 thon, 12 droe. Oh, ekstra jos barang. Hai taruhlah kon dit nam si kon 12, tapeutreun bacut lapan atau nam. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé baten donya akhirat. 12 thon ka tameukawen, atau na nyang 15, peugah 15, nyang 20 ka 20 thon, bang. Pulang meudeh nyang ka tuha-tuha nyang ka 40 thon teupo kadang-kadang kawen. Ka 40 thon ka gudeb ngon droe. Hana kudoa lom selera droe. Droe selera meugantoe-gantoe. Uroe nyoe hawa geutabeuet teungoh peugah meumaté. Neupeumeu'ah desya lôn. Leubeh-leubeh lam puasa, bang. Lheueh tanyan na teunang até droe. Kubeudôh sawo teulat-teulat that, malam meutai-tai, 10 malam hana kutanggong sawo, 10 malam. Neupeumeu'ah lôn. Ya, ureueng inong nyang gét. Ureueng agam nyang gét pih teungku nyan nyang luar biasa, walaupun hana peurintah lagèe nyan. Tapi itu sebuah adab, ureueng rayeuk geulakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Nyan nyang luar biasa. Itanyoe teuh beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Apa camat lah kawan? Tabalek sigoe, balek sigoe, meunyoe bunoe ka lheueh geupeugah. Meunyoe geupeugah nyan breuh umpang seumpét, umpang geumpét. Nyang ka tapasoe lam plastik, ukeue geuyue pasoe lam umpang. Nyang keu sigoe-goe tabalek meunan. Nyoe ka lheueh malam nyoe pasoe lam plastik, ukeue tabalek. Ka tanyoe teuh beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Sigoe-goe balek camat jak masyarakat. Beungoh uroe raya camat cok itangen tabong. Nyan luar biasa. Bupati jak bak geutanyoe teuga-ga, oh, Raul lam gampông, teumoto Chevrolet jeuet geuduek mumat jaroe. Teubiet mandum, teubiet mandum, hana kuduek piôh rata rumoh. Tabalek teuga-ga. Tanyoe lam rayeuk lakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Lakoe bila peureulèe meunan cit. Ka iteugom bak tu'oh tanyoe lé peurumoh. Itanyoe pih tateugom cit jih sigoe-goe. Hai maksud jih tateugom jaroe beda. Hai lôn ho la ilaju muphom. Tateugom bak jaroe tapeugah sigoe-goe, ho teuh, lôn pi ngon gata lagée haba nyan, ka 40 thon lôn udeb. Padahai nyang reuncana program jameun lôn keumeuk peuseunang gata. Tapi teunyata sampoe uroe nyoe ka 40 thon udeb ngon lôn, silop mantong tasok-sok silop ata luwa nanggroe nyan, silop Jepang. Igob laén kai peuék peurumoh ingon mi keu ngon Scoopy, kana Honda Vario, macam-macam moto-moto, Escudo, trok bak beko, teuseudako ka lheueh bloe, i gata meumadang i tangen mini nyan. Memang lôn hana berhasil. Nyang keu lheueh lôn meujanji ngon gata lôn meuk peuseunang, nyang bajée pih sampoe malam nyoe hana lôn teumeung bloe bajée lom keu gata, tapeumeu'ah lôn. Leubeh-leubeh akai lôn brok nyang kuteupuk gata malam 17 Ramadhan nyan, gata yue teumpat éh nyan memang hana sadar. Hana sadar yue teumpat éh. Meunyoe sadar kau luwa jendela geude bela teumanggob. Nya meunan. Ureueng inong nyang gét teungku watée geukheun lé lakoe meunan nyoe ureueng inong nyang gét. Kheun bak lakoe, "Ho neubang." Droeneuh ngon lôn nyang kheun bang keu lakoe. Nyang kheun gét nyan gét nyan. Ata keu macam-macam bak hi keu lakoe. Jameun meunyoe na ya aneuk miet agam geukheun hayah tigam. Meunyoe na aneuk inong, hayah tinong. Meunyoe lakoe keu teungku, teungku. Di teungku geuhôi keu peurumoh, umi. Ataupun bunda, ya kan? Bunda. Oh, ya, iko ya, iko. Oke, oke. Ah, bunda kan, bak keunong bunda. Ya, apa masalah, teman? Keunong umi kan, keu tak senang hati. Mai tanyoe aneuk nyoe kon teungku, ka keu hana meusti teukeudi aneuk agam beh hana, aneuk inong beh hana. Man soe tahôi aneuk hôi teungku nyang teuka teungku, aku hai, oh, ujong deh. Ah. Itanyoe ban ka geukheun lé lakoe meunan tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, takheun bak lakoe, droeneuh ngon lôn bang hana dosa. Nyang na cit lôn meudosa ngon droeneuh, droeneuh ngon lôn hana dosa, dosa lôn ka neupeumeu'ah. Keusoe lakoe, "Hai dosa gata ka lôn peumeu'ah, dosa lôn ka tapeumeu'ah, hana dosa kiban lôn peumeu'ah." Nyan nyang luar biasa ureueng. Nyan ureueng inong nyang lagèe nyan nyang luar biasa. Bèk tanyoe ban teuka keu lakoe nyang ka lheueh kuteupuk gata tapeumeu'ah, tacungok watèe nyang keu bèk galak tateupuk apa. Nyan meunyoe meunan thot, sunat muakkad teupuk sigoe. Huköm teuk mita. Maka hadirin yang berbahagia, padahai nyan keuh makna ngon halal bihalal bunoe. Pertama, ilèe ureueng inong tapeugah ngon lakoe. Ci taingat-ingat jasa. Ci cuba uroe nyoe sigoe-goe taduek taingat jasa lakoe geutanyoe udép, hai mi meutuah. Itanyoe tameukawen meusti umu 20 thon. 20 thon umu, aneuk si na nyang miyueb nyan, na nyang umu 18, 17 kan. Umu 20 thon tameukawen. Uroe nyoe ka na geutanyoe umu 40 thon, atawa uroe nyoe umu tanyoe 50, 50 atawa 60. Nyan umu 20 thon. Dari umu siuroe keu 20 thon, soe tukang bi bu tanyoe? Ayah ngon ma teuh ka nyan. Ayah ngon ma geutanyoe geubi bu geutanyoe 20 thon. Uroe nyoe umu tanyoe 50, 30 thon nyan soe bi bu? Lakoe. Soe le bi bu ma ngon yah teuh ngon lakoe bi? Le that albi lé lakoe. Di lakoe geutanyoe geubloe bajèe keu geutanyoe, geupeuubat keu geutanyoe, geubloe beudak keu geutanyoe, geubloe sampo keu geutanyoe. Geubloe macam-macam keu geutanyoe. Malah kadang-kadang bahkan barokon bak ma teuh hana tanyan uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon hantom tasok jeuem nyang lagak uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon yoh taba bak ma teuh uroe jéh nyang na cit taloe keu ieng uroe nyoe ka na taloe jaroe. Barokon bak ma teuh uroe jéh ngon itangen mini uroe nyoe ka taék honda, ka taék moto ngon lakoe. Uroe jéh ngon ma bak ma ngon yah teuh uroe jéh lam rumoh bintéh bak meuria, uroe nyoe ka taduek ngon lakoe bak rumoh nyang 1 M yum. Nyang kaya-kaya ilèe. Taingat uma, masya Allah, ka luar biasa geubloe lé lakoe. Itanyoe peue nyang tapeugah lagèe bunoe bak lakoe. Honda Vario, itanyoe moto Escudo nyang tarek sewa, seudaku tambah beko, i lakoe ka tutut leubo. Alah hana geulapor bak geutanyoe, uroe malam geubeudôh jak mita raseuki. Leubeh-leubeh itanyoe toe ngon laôt, lakoe teuh geujak u laôt, 10 malam i laôt, bot ubé ôk. Rumoh tan, rumoh bak iduek pawang igeue lakoe nyoe hinan lam tarek uroe 10 malam geuadé-adé droe, meuploh thon ka lagèe nyan buet geuadé droe lam uroe tarek. Meungkot masen bi keuriting. Maka tabloe beudak, uroe nyoe ipeugah beudak ini bisa menghaluskan kulit, bisa memutihkan kulit dalam tempo 1 minggu. Keu droeneuh ureueng inong, hana keunong uroe. I kamoe agam u laôt meujak, meujak boh di beudak nyan. Ikheun lé beudak, "Oh, na trok keunoe tingkat kamoe bang itu." Kon tugaih kamoe. Meunyoe ék meuputéh, meuputéh droeneuh, ék meuputéh arang-arang ni kamoe bang. Ilakée meu'ah beudak. 10 malam, meuthon ka lagée nyan, geuwoe lé sigoe. Teusét lidah geuh uroe teuk ujeuen rab. Alheuh nyan i laôt meujungkat-jungkat, meujungkat-jungkat, peue na teunang lagée i darat i laôt. Leutré jak sigoe. Ka lheueh peureunah lôn tuan, ka lheueh peureunah lôn lakée jak neuba sigoe. Ikheun lé awaknyan, "Bék neujak Teungku, mabök." Lôn peugah lôn, "Mabök bayeue peue mabök gratis?" "Gratis." Oh, peue meusalah man. Awaknyan meuhai-meuhai bloe. Meuiba teuh. Tel 10 malam ideh laôt. Tel lôn woe, lôn dong nyang bak tel ka trok, udara-udara meujungkat-jungkat. Lanjut aja. Lôn mudah lihat seumayang Isya lom lagi. Ya, ya, ya. Banyak. Ipak i laôt meujungkat-jungkat. Hana patéh, neutéh droeneuh mi, neu-eu dum na hék lakoe, sigoe-goe i rumoh neuikat ayôn. Neuikat ayôn saboh, neu-eu ija nyang kong, neuéh lé ayôn 3 malam, bèk treun-treun, neu-eu ayôn bak aneuk neuh. Kapeugah bak aneuk, "Teubieng bu, keunoe kaba bu." Ha, meunyoe sakét ié neutoe, neupakai pampers ju lé nan. 13 malam neuéh lé ayôn, neuyue ayôn sabé-sabé bak aneuk, neuyue gantoe-gantoe. Alheuh nyan neutreun teuk sigoe. Ha, ka 3 malam neutreun, neubeudôh neujak bak WC keunan na toh, peue lam WC neutoh pulang mon neugrôp. Nyan, hanjeuet neujak, hana patéh neutéh sigoe. Nyan, apalagi lakoe geutanyoe. Nyan tapeugah keu jasa lakoe nyoe, wéh that. Nyan gohlom tapeugah lakoe geutanyoe geujak tulak moto meu lam blang Cina. Moto meu uroe cukôp tarek geutulak, dub noe uroe nyoe lawét nyoe seuup, lam kipah angén di teubiet rot. Iga nyai lakoe tanyoe lam uroe tarek, ururu, gudung, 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 jiok-yok moto meu, meunyoe iga palsu, geumeusineuk hana tinggai. Kabong-kabong lé babah ka iteubiet geupike kuat apa kacang, mamoh, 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 pakon hana cuba, ka iga palsu, teusut. Dada-dada geuleungong, geuputa-puta, nyan lam blang meuputa-puta siuroe, meunyoe geujak ngon tapak. Dari inoe ka trok Banda Aceh. Dub na ka preng kong moto. Ilang blang inan meuputa-puta lam blang, geugisa-gisa, geulet moto meu siuroe han teuma. Sebab nyan likot moto meu ikeue macam teuma. Adak meugeupeuliong moto meu geudang ngon ikeue ka beureumpok. Dub nan hék, gohlom tapeugah keu laén hék lakoe. Di lakoe geutanyoe kadang cit ureueng nyang gohlom na keureuja, tugaih nyan EU, bagian EU, siuroe 20 bak geuék bak u. Ka teuntèe u manyang sabab u miyueb di ureueng poi pane jak peupah u ék. Geuék keudroe geuh maba u miyueb. Nyoe kareuna u manyang geupeupah bak lakoe geutanyoe. Man siuroe 20 bak bak u, ikot manyang-manyang bak u, man 20 bak bak u meunyoe tacok tasambong-sambong. Na panyang 20 bak. Man ka 30 thon nyan bui geuh, meunyoe tacok bak u 30 thon nyan ék, takoh, taseupeudua bak jalan, tato, dari inoe ka trok lewat Seulawah keudeh. Man ci neubayang nyoe pat poi labuhan geuh ho lewat Seulawah. Han teupuk dada. Teugeuék malam dada geusu, masya Allah. Nyoe tapeuduek boh manok, kon siteungoh matang, lewat matang, upu dada trok. Tarék nafah malam, iet, kroh, iet, kroh, iet. Minyan leupah tarék ka hai teubiet lé. Lé teugogo. Ora awak lé. Oh. Nah, nyang takalon, oh, bak punyueng meujungkat-jungkat. Tapi dia pakon meujungkat-jungkat. Rupanya hati lé teubiet, awak hai teubiet ora punyueng nampak. Dub nan hék lakoe, gohlom tapeugah keu lakoe tukang plé aspal bak jalan. Uroe cukôp seuuem. Iya teuh seuuem, di miyueb seuuem geuh nyang teungoh-teungoh. Lagèe ureueng peugöt, lagèe ureueng peugöt boi, ureueng teut boi, iya teuh apui miyueb apui boi bak teungoh. Di boi kuneng cit, mai lakoe geutanyoe. Kuneng hi. Igoe geuh kuneng. I miyueb aspal seuuem, peulom lam buleuen puasa, teuta, masya Allah sayang. Nayah na geubuka puasa, lé na geupuasa. Bak jalan inan. Malam nisfu Syakban lôn kalon, malam nisfu. Malam nisfu ureueng geuaspal jalan nyan. Hana sapeue nyan, hana teupeu lé, mungken geucok surat cuti seumayang udeh. Ata sigoe-goe na kadang jeuet cok surat cuti bak meukarat, peugöt jalan keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keu jasa lakoe, nyan keu beutingat teutroe bak nyan, masya Allah, ya Allah, hék that-that lakoe. Di lakoe tanyoe sampai trok beurusan, kadang-kadang sampai roh cue ata-ata gob dan sebagainya. Nyan bak pike keu aneuk ngon peurumoh. Nyan keu beutingat mi. Maka beugét geutanyoe ngon lakoe. Maté tameuceukeut meunan, na that di ureueng agam pih ka iék bahu bacut. Nya, geuwoe rumoh geutanyoe tapeurumoh. Na tadeungoe ta teungku peugah. Seubeunarnya meunoe lom itanyoe lam agam cit, beutingat cit beuna rasa timbal balek lagèe abah bunoe. Beutingat teuh keu jasa peurumoh. Dum na hék kamoe peurumoh. Neu hék ureueng inong lom. Uroe nyoe alhamdulillah ka seumaken canggih jameun, na seunang ureueng inong. Uroe nyoe ka seunang-seunang ureueng inong seulama ka canggih jameun. Peue ta seunang teungku, adak geumeupéh, geupéh asam hana lé lagèe jameun. Meunyoe jameun tageupéh asam, batèe meupéh, ubé tika duek raya. Geupeugah lom, nyoe batèe Malaysia geupuwoe. Ubé tika duek, teugeuba bak khanduri gob, payah siwa beca. Di aneuk batèe, ubé boh pha lakoe geuraya. Meunyoe rhot ateueh aneuk aki, meunyoe kon nan cok, ék keumong pasti. Nyan geumeupéh jameun. Meunyoe jinoe uroe nyoe tinggai-tinggai kring, tinggai blender ka masak. Di bu lagèe haba nyan, tinggai geupasoe breueh keunan lhèe uroe na peue tapajoh-pajoh, na payah peuduek lé, ka na yong ma. Di ié ka na sop seuuem dispenser. Ahli nyan ka na blender. Pokok jih ka mudah that-that udép ureueng inong uroe nyoe. Uroe nyoe dak geubeudôh beungoh jak peuduek ié tam, su tam tiga nyang kompor gas udép. Meunyoe jameun tam su pané kompor gas, kon triang bak aki teungoh geuwi. Culok lam abée dapu, geukireuh abée, wah, prap, prap, nyoe jameun hék that-that ureueng inong. Geukireuh abée, jibeudôh abée lam mata geupeunoh. Peulom model pruh hana kèe. Jibeudôh abée ka peunoh muka geusampôh lé. Nyang keujeuet ureueng inong jameun abée dapu keunoe bak muka hana keunong maji. Ma muka geusagai lagèe keureutah ceuné. Maji beupané idong teuma hana teupat dong. Nyan geuduek jameun dapu manyang nyang lagèe nyoe, dapu tanggong. Teuh geuneuk tinggong hanjeuet, geudong tanggong, geuék teuh dapu. Geuék geupeuduek kayèe-kayèe nyang meunoe meutikui bacut teungku. Gobnyan posisi meutikui nyang keu meunan, man 40 thon ka geutanyoe meunan buet geuh, peue tanyong teuma, kupèe tincu leubok dulu. Tapeugah teuh peurumoh geutanyoe hana tari, peue meunan tari nyan buet. Ngon ôn u lom. Lé u habéh sampoe u nyan pluek ka lé lapui tukok bulut. Lam ujeuen malam, ka cukôp jra geuh. Habéh karèt-karèt bahai tangieng geuteuk keunan pluek-pluek aqua culok keunan yub lé. Dudoe ka hu apui, itanyoe lheueh taseumayang suboh, tateumeung teunang-teunang, taduek tanonton TV keudroe di ureueng inong pané. Kan poh 4.30 bunoe mubuet nyan, karena keuneuk jak u blang lom. Oh, lheueh nyan ka gurée geucroh pisang goreng, tinggai duek, itanyoe sampéng ka geupeuduek kupi-kupi, ka na pisang goreng pajoh. Ureueng inong ka geumagun lé. Alheuh nyan beudôh dang-dang peungeuh mata uroe geuteumeung cok ija geupuplueng bak mon lom, meukeunong luweue li ureueng keureuja bak bengkel, peue nyang mai luweue li nyang geugrôp gru-gru, gru-gru. I luweue li meulabô seulendé tagrôp. Cru, cru, ukée teusuet. Gru, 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 geucok geupéh bak palang mon, bak bintéh, bak mon, bak mon. Pam, pam, pam. Antong hana geukheun bak luweue li, beujra, keu beujra. Antong tangira geukheun na ido luweue li, droeneuh jra, droeneuh jra. Luweue li nyan nyoe tatiek lam kulam kot, meunyoe kon maté mumang kot. Peuloi luweue-luweue nyang hana bérèh, luweue EU, luweue jak u blang, cukôp jra, gra, gru, abéh saboh ayan geuseumeurah ka lheueh gadée nyan, beudôh jak u blang lom. Beudôh jak u blang, uroe cukôp seu-uem lam blang, keu geukeumeukôh lé ureueng inong. Di ureueng agam geuteumeung duek bak ateueng siat piep rukok. Sibak rukok ka 15 menit, meunyoe samsu ka 20 menit lé na. I peurumoh hana mina-mina, di sibak na piep rukok. Ideh geukeumeukoh, keumeukoh. Dudoe ka geudeungoe su azan di meuseujid. Weh, su mik manyang ipeuduek. Hayya 'alas shalah. Geukheun bak lakoe, "Hai, ka lheueh lakoe." Oh, ma ka jeuet tajak woe, beudôh jak woe. Uroe cukôp seu-uem teungku geuwoe, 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 geuwoe dua. Di lakoe meunan trok u rumoh, keubeutulan di likot moh na ayôn. Geucok sadeup, tam geucatok bak amplam, geuéh lam ayôn. Geuéh, iteumeung teungeut geumeusiteungoh jeuem. Di peurumoh watée geuwoe blang na geuéh. Pane na geuéh teungku, lam geurupoh iték geutamong. Tinggai geuteumon bu hana. Na iték geutamong lam geurupoh iték, geujak cok boh iték. Ka na boh iték peuet boh bak jaroe, tinggai kiban cara tapeugah keu kuah, bah tapeuleumak. Beudôh geujak cok u. Geupuli u lom, geuteumeung puli u lom, geuplah u, geucok u geuku teungku. Ya. Nyoe jinoe ka mangat taba u keudè tinggai ku jok péng WO, oh, ju hana payah li. Jameun geuku kru kru, kru kru, kru kru geuku. Geubeudôh geucok asam geupéh teungku. Sab, nyang geupéh asam, batèe mupéh ubé raya, lôn peugah meunoe ceunoe. Teukeunong ceumpli mirah, meunyoe keunong ceumpli kléng teungku, ya na, ini anjong puta-puta basa. Nyoe keunong boh asam sunti teungku, lagèe ban Honda na bungong tajak lam becek. Im, tidak keunong, im. Meunyoe keunong boh teumat, tam tum bak pitih po. Ya, seutôt nyoe keunoe kajak, keunoe gisa basa. Hana geutu'oh peugah, geukhôb yuk geutek-tek, nyang ho keuneuk jak lom. Geupihi, cri, cri, cri. Geukeunong lada teungku, peureuseh moto giling-giling batèe, deng, krang, krong, krang, krong. Lagèe bau tutu, kundo blah dan jak sini, jak, keumeunang peureuseh geureudang, geureudung, geureudang, geureudung. Krang, krong, lada, lada. Jadi, keunong aweueh, cru, crah, sini, crah, cru, cru, cru. Jadi, asam kau keu mandum geude, geukheun ho, atre teuka. Apa dia pakai atre? Ketakuan je apa, kena oleh kau. Pane na pakai iga atre beutôi. Na pakai gerobok aja dia pun. Geukot asam pak keunoe likot. Sab ijo ajak dalam. Nyang keu nyambui. Geucok asam pum keudeh lam beulangong. U ka lheueh geuku, geucok santan geuramah. Lam beulangong geuramah santan, suab geuramah. Nyang geuramah-ramah santan nyan geumanoe galom ku. Wai blang. Keuceng nyang jeuet keu permasalahan. Adak meukalon geumanoe ka gleh nyang geumagun, sebab pane na ureueng magun dan tak, lheueh geumagun baru geumanoe. Aku inan juruk gua mata tak wai blang. Geuramah ju santan, oh, siblah saring, siblah geuramah. Sab geuramah geuboh lé ie rab lé geuramah. Teungoh geuramah gatai ulèe geuh alah. Geuneuk garoe hanjeuet geuboh ju keudeh sab, ka geuboh teungoh garoe, itreun ju santan ka singkée brung geudeh lam kuah. Nyang keujeuet kheun ureueng tuha jameun, inong kèe, meunyoe teumeung magun payah lih singkée. Wah, lih maji singkée jih roh. Meunyoe roh keunong geu ukèe, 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 model ukèe, ceumeukam ukèe maté, nyan, nyan, tanjong jata nyang bidong ko. Malah bèk taingat keunan, bèk taingat keunan rata di pajoh kuah. Geuramah cru, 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 geuramah geuteumeung peuduek kuah lom, malée nyan le pajoh bubu. Itanyoe le tapajoh bubu, tabeudôh, taseumayang di peurumoh, iteumeung yak rah pingan lom, nyan keuh hék kamoe ureueng inong. Beudôh óh lheueh nyan beudôh jisa lom u blang. Jak lom u blang meukarat keu meukoh yo keu ujeuen. Bèk sampoe gulot padé. Oh, teuh seupôt beudôh ka poh 5.30 atau poh 5 beudôh woe. Nyan cit malam na lôn kalon-kalon teuh lôn jak-jak na nyang malam barô woe i blang. Aléh lembur geuh. Lembur. Hana woe mugreb-mugreb. Malam kadang seupôt barô geuwoe, bèe ka meukarat, ikai lôk mata uroe barô. Di ureueng inong ban geuwoe teungku, hana sijak manoe laju. Geujak kut ija lam tadi uroe. Geuteumeung jak bi eumpeuen iték ilèe. Geuteumeung jak pulôp kaméng ilèe. Ikamoe agam ka lheueh siap manoe ka meuteumeung jak u keudè jak jép kupi. Meunyoe keunong buleuen puasa nyan ya luar biasa hék ureueng inong lom, masya Allah. Poh 3 uroe ka geumagun. Ilakoe geupuwoe tinggai gatu nyoe ié boh timon Taiwan tapeugöt biôh. Nyoe kupi, bèk le that saka, sabab ilôn mamèh hanjeuet that keunong saka. Neupeugah nyoe boh timon Aceh, nyoe beuleu saka biôh. Nyang gura bak kupi hanjeuet, bak boh timon Aceh hanjeuet. Maka that sa cit. Nyoe kulak beutapeugöt ôn peugaga beuna, nyoe pih tapeugöt pulan pulen. Sidroe ureueng inong nam macam geuteumeung peugöt. Nyan luar biasa ureueng inong. Nyan galom gabuk geuh keu aneuk lom, aneuk lam seuningku. Di aneuk lam seuningku. Sampai ka ibang mugreb. Mantong bak depu geudong. Hayya 'alas shalah. Atau na pengumuman. Atau lagèe tanyoe biasa keunan pengumuman. Inoe kana. Kepada kaum muslimin dan muslimat, nyang geutanyoe ka jeuet neupeurab droe laju bèk lé neupeujaweueb kheun keu imeum. Ayah nyang jauh ka jeuet neuwoe, karena watèe berbuka puasa tinggai 2 menit teuk sagai. Neugisa laju, neugisa laju, bèk lé neudong lam blang, kheun keu imum. Atau nyang na lam lampôh ka jeuet neuputoe bak teuma buka laju, karena watèe meubuka tinggai siminèt siteungoh, lewat seperempat. Pengumuman. Geuseuôt lé ureueng inong, geukheun bak aneuk, "Ayah, ka beuet ié laju keu ayah keuh, ié rhah jaroe ka beuet, ho ayah keuh, ka buka puasa." Rupanya ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng inong mantong kadang ipat eungkôt tanggong that-that, dua krek teuk teungoh geucrôk. Aneuk miet inoe lam seuningku, eungkôt teungoh geuyok-yok aneuk miet. Geuyok-yok aneuk miet. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak, hana neubuka puasa?" "Ka, ka, ka." Geudong sira, geudong sira, geucrôk eungkôt, geubuka puasa. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Pajoh-pajoh bu eungkôt, teungoh pajoh-pajoh bu, teungoh geuyok-yok aneuk miet eungkôt, balek prak itu ék aneuk miet. "Allah, ya Allah, ya Rabbi, ka katoh ék kah nyan." Geupeuduek pingan bu geuarah ék. Untông hana geupeuduek pingan bu pajoh ék. Meunyoe silak geusigoe-goe keunan buet. Nyan keuh hék ureueng inong lôn keumeung peugah. Itanyoe tabeudôh jak seumayang Maghrib di ureueng inong ka sibok, óh lheueh nyan geubeudôh jak seumayang, óh lheueh seumayang geupeusaneut lom mata-mata ateueh meja, geujak ba u likot. Geuteumeung rhah pingan lom dang-dang geubeurangkat tarawéh. Geuwoe seumayang tarawéh, itanyoe tawoe seumayang tarawéh bak keudè kupi meusapat geutanyoe agam. Di ureueng inong na jak duek bak keudè kupi. Nyan keuh hék ureueng inong beutingai geutanyoe agam beutrok keunan. Meunyoe keunan trok keunan tingai, han geubuet ngon peurumoh. Di ureueng inong ban geuwoe Teungku sa, ban geuwoe seumayang tarawéh, geujak lipat ija saboh ayan teuk, geuteumeung geumosok lom. Kira geuduek dikeue TV geumeusok saboh ayan, ku geusok ija ka aneuk singoh ka macam-macam ija krong lakoe tu. Ka jula malam ka lheueh geumeusok nyan Teungku, geuteumeung jak peusaneut rumoh. Aneuk miet dimo, dimo, dimo ka poh 12 malam Teungku, geucok aneuk miet geupeuduek lam ayôn. Itanyoe agam meugrong-grong teungoh. Beudôh ureueng inong geumat bak ujong ayôn, sira geuéh, sira lam éh na buet geuh Teungku. Lam geuéh na buet. Geuyok-yok ayôn aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah bukai tamaté." Ka geumaté berarti inan. Ka singoh la ilaha illallah, teuka jula, ubé ju tu. La ilaha illallah, la ilaha. Aduh, jaroe bu, aduh, jaroe. Wah, itu ni. La ilaha illallah, la ilaha. Ni macam ada pe? La ilaha, oh, oh. Geucok ni lam ayôn, geupeuduek sampéng. Geupeuduek sampéng lam teungeut, geubi diek ni, geuculok diek, plak, ipiep ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucuko hayeue lom ureueng inong. Paih lawan culok, han culok lam mata ku. Na keulebihan ureueng inong, ureueng inong halôh that peurasaan ku, lam teungeut jeuet keumalon. Tanyoe agam hase tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kueh-kueh, teuklik neumé malam, neuculok ju lam teungeut, culok laba. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah pike nyoe keuranoe ulèe, padahai jih kai balek, roh lam punggong nyoe culok. Tapi ureueng inong pak, lhok culok diek, wap, seungab, aneuk miet le geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sab ka jaga geuh lom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh, geucok aneuk miet geupasoe lom lam ayôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyoe ka jula ka laén rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungeut aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka teungeut. Aneuk miet ubit teungeut, ibeudôh aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubit pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai gobnyan na susu droe geuh, susu nyan pih kheun susu kropos nyang keunan peuleumah bak tepi nyan. Iba aneuk ho laén sabé tu kan. Keu ilong ka tuha keu jép susu bunoe. Susu alin ni kheun apa tayang tuha? Alin. Pokok jih hana éh sampai beungoh. Hana peutimang. Mai rayeuk hana klik-klik sagai, meunyoe han tapeuteh lagèe jih, nyan payah taklik-klik. Makanya hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang pertama lôn keumeung peugah bunoe, ya sebab hana judul dakwah malam nyoe. Judul halal bihalal. Nyang keu halal bihalal, nyang pertama ureueng inong ngon lakoe. Sebab brat bu donya ngon lakoe. Brat taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Sidroe ureueng inong jameun geupeugah lam kitab, ureueng inong tuha, ureueng inong Yahudi. Geubeudôh geujak bak Nabi, Nabi teungoh lam ngon sahabat lam kawan ramé lam padang. Hai lam padang, lam ata di Arab nyan kon tandus meunan. Keumudian geujak aju di inong Yahudi nyan, geumeureumpok aju ngon Nabi, dan pasal nyoe geutumpang keuieng-keuieng. Geutunyok ateueh Nabi, "Gata Muhammad nyoe, nyoe? Gata Rasul, beutôi. Gata nyang jipeugah Muhammad bin Abdullah, nyoe. Muhammad, lôn sidroe Yahudi, Muhammad. Lôn teupeue lé lôn di dalam kitab ajaran kamoe pun geupeugah sidroe rasul adalah punya mukjizat. Sidroe nabi dan rasul dia punya mukjizat. Uroe nyoe ci peuleumah mukjizat saboh bak lôn Muhammad, meunyoe ikab lam ulèe lôn, lôn tamong lôn lam Islam." Geuseuôt lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Peue peureulèe droeneuh mi?" "Hai Muhammad," geupaleng keunoe, geupaleng keudeh, geukalon bak kurma maté sibak. Ateueh glöng na lam padang pasir. "Nyan bak kurma nyan Muhammad, ci yue jak keunoe keu gata." Geupike lé ureueng inong nyan, nyoe hana mungken nyoe. Bak kurma kiban neuk jak. Bak kurma maté nyan ci beujak keunoe Muhammad, meunyoe jeuet ijak, lôn uroe nyoe kutamong Islam. Geukheun lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Hai mi, neujak laju, neucukèh bak kurma nyan, neupeugah bak bak kurma nyan, amanah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, yue jak jih keudeh." Geujak ureueng inong nyan keudeh bak kurma, Teungku, jiôh. Dak tanyong inoe keudeh, kantô keuchik. Beudôh ureueng inong nyan jak cukèh bak kurma nyan. Bak kurma. Bak kurma. Amanah Muhammad yue jak keudeh. Deungon izin Allah, na siat Teungku, meugok-gok teuh bak kurma. Meuhayun-hayun, meuhayun-hayun bak kurma, plôk teusut ukeue. Watèe teusut ukeue bak kurma, meujak teuh geurudum. Geurudum. Geurudum ijak bak kurma. Di ureueng inong nyan tahe, geukalon ijak, ijak, geupike ureueng inong nyan, "Peue ho ijak, peue ateueh Muhammad, peue ateueh kèe?" Ijak keunoe, ipeurubah droe ateueh kèe, habéh umu ku. Beudôh jak dong ju likot Nabi keudeh. Ukeue Nabi ju keunoe ijak. Watèe trok ukeue Nabi Teungku, isujud bak kurma. "Asyhadu an la ilaha illallah." Iteubiet su lam bak kurma. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sadaqta ya Rasul." Beutôi gata ya Rasulullah. Geukheun Nabi bak kurma, gisa bak thot. Ibeudôh bak kurma nyan Teungku jigisa bak thot. Ya trét u likot trok bak ruwöng droe bak thot, geureudum isin thab droe, klak teuglöng lagèe thot. Teuhah babah ureueng inong nyoe Teungku lagèe plôk keuratindeng teugeudang. Teuhah babah. Geubeudôh sahabat geucukèh ureueng inong nyan. Kiban, na jadèh tamong Islam? Jadèh, jadèh, jadèh. Nyoe kon sihé keu ureueng inong nyan. Ka lheueh ku-eu sihé beureukat kon lagèe nyan. Nyoe luar biasa. Nyoe meunan beutôi. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata sidroe. Geupeucap lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geumucap ureueng inong nyan geukheun, "Ya Muhammad, permintaan lôn bunoe bak gata bahwa nyan permintaan lôn gohlom lôn tamong Islam, satu permintaan. Nyoe lôn ka lôn tamong Islam, saboh permintaan teuh." Geutanyong Nabi, "Peue ata permintaan?" "Muhammad, tabi lôn sujud keu gata sigoe. Han lôn lakèe lé seumeu udép lôn, lheueh tabi lôn sujud keu gata nyan." Geujaweueb lé Nabi, "Uma mi'eu nyan nyang hanjeuet dalam Islam. Allah tidak pernah memerintahkan seorang manusia untuk sujud kepada manusia. Sujud nyang pakriban? Sujud ta'abbud. Sujud untuk beribadat, hanjeuet sujud. Andai kata manusia ada perintah geuyue sujud keu manusia nyang laén," kheun Nabi, "sungguh lôn peurintah ureueng inong sujud keu lakoe." Nyan dub brat peurintah. Pertama-pertama lam donya nyoe peurintah akan lôn peurintah ureueng inong sujud keu lakoe. Dak mana buet droeneuh ureueng inong sampai ban sujud kamoe? Dak meudeh cukup hék, di samping sujud keu Allah, sujud keu lakoe lom. Droeneuh lheueh neuseumayang luhô, dang neujak seutôt lakoe, ho jak, gohlom kusujud keu gobnyan. Nyoe lakoe hana geuwoe-woe, hana pri payah telepon, neuwoe laju, oh, lôn meukarat, gohlom kusujud keu droeneuh. Nyoe roh lakoe geuwoe blang teulat bacut, nyoe asa ka lheueh taseumayang keu Tuhan, ka lheueh sujud keu lakoe gohlom. Ka siteungoh 7 lakoe pih tan geuseumayang meudawoe nyan, tahan woe laju bang woe lakoe takheun neudong-neudong lé keuneuk sujud keu lakoe, ma bèk lé pruet kusakét cirét kuyoe. Mampat jih kusujud habéh watèe nyan ka keu lawét di sigoe jeuet mubuet. Brat meusujud. Nyang keujeuet maka sidroe ureueng inong masa Rasulullah, Siti Fatimah. Siti Fatimah Teungku geutanyong bak Nabi. Ayah, sabab aneuk Nabi Siti Fatimah geujanji cit lé Rasulullah asoe syeuruga. Watèe ka geukheun meunan, geukheun lé Siti Fatimah bak ayah, "Ayah, meunyoe lôn asoe syeuruga, Ayah, 'oh lheueh lôn, 'oh lheueh lôn tamong syeuruga, toh ureueng inong laén nyang leubeh that awai tamong syeuruga, Ayah, lam donya?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong teuk aneuk, lheueh gata jih laju tamong syeuruga." "Soe, Ayah?" "Na peureulèe kalon?" "Nyang keu peureulèe, Ayah." "Jak laju, keunan lorong nyan wét wie meunyoe basa geutanyoe." Teuhah babah Fatimah, "Ayah, mantong udép ureueng inong nyan?" "Mantong." "Soe nan ureueng inong nyan, Ayah?" "Siti Muti'ah." Teuingat Ingat Siti Fatimah, pakon ureueng inong nyoe awai that tamong syeuruga. Ureueng awai teungku, eunteuk na ureueng-ureueng nyang lagèe nyan hebat, cemburu geuh. Cemburu. Cemburu adak jeuet gobnyan pih pakon geuneuk kalon peue amalan. Sehingga ingat Siti Fatimah meunyoe meunan, Siti Mutiah nan. Pat gampông ayah, gampông pulan aneuk, tawét laju wie tamong lorong nyoe, inoe rumoh moe lagèe nyoe, nyan ureueng inong nyan awai tamong syeuruga. Ingat Siti Fatimah, singoh tajak. Singoh keuneuk jak beutrok u rumoh ureueng inong nyan. Rupanya hai mi meutuah di Siti Mutiah nyan pih malam nyan geukheun lé lakoe geuh. Mutiah, geukheun bak lakoe na lôn. Lôn Mutiah payah lôn jak, adak saat nyoe lôn keumeung jak u Banda meulimong uroe. Geukheun lé Mutiah bak lakoe, keupeue neujak bang, lôn jak mita raseuki. Lôn kalon lôn tri-tri keureuja idéh, eunteuk meunyoe na raseuki, meunyoe bagah na, bagah lôn woe. Meunyoe hana kadang teulat bacut lôn woe. Dak basa geutanyoe geukheun lé Siti Mutiah, bang, bèk neujak abang. Hai meunyoe hana lôn jak peue tapajoh teuma hom inoe, pokok jih bi gampông nyang bèk neujak. Geukheun lé lakoe, hai, lôn jak mita raseuki. Meunyoe meunan ka keuh gèt bang, meunyoe ka meunan pilihan. Keubeutulan malam nyan ka keuh siap-siap laju, dak basa geutanyoe geucok bajèe-bajèe geupasoe lam tah. Singoh ban beungoh, nyan keuh lheueh geulakèe idin bak lakoe, geubeudôh Siti Mutiah teungku geujak intat lakoe. Geucok tah-tah geujak intat lakoe, trok bak pintoe pageue geudeh. Nyan, kala nyang buet lagèe nyan na tom tapeubuet nyan. Nyan, lakoe jak mita raseuki, na tom droeneuh peureunah neujak intat lakoe neuh bak pintoe pageue geudeh. Neudong likot neumeudoa, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe lam donya, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe langèt, ya Allah, neupeutreun. Lagèe abang bunoe. "Wa in kana qalilan fa katsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutrôh, ya Allah. Bèk hék that lakoe lôn, bèk sampai payah geujak keudéh u Malaysia, ya Allah. Nyang ka i Malaysia ka bèk drop-drop lom, ya Allah, adangku. Ya Allah, adangku. Bèk sampai geukarat keudéh. Ata na ureueng bak karat nyang mita raseuki trok u Malaysia. Dum ureueng inong. Na nyang peureunah ipeungeut. Geujak tinggai geumeunyoe ngon paspor, payah that uroe nyoe urosan. Na ureueng peuleupah-peuleupah rot likot rot nan jak rot laôt nyan. Dak keuh na ureueng geubeudôh geujak ju. 500 ribèe peugah trok keudéh. Tapi syarat teuh trok keudéh eunteuk watèe ka malam, grôp laju, langue ju keunoe binéh. Asai ka peungeut uroe teuék ju keudéh watèe ho nyang rhot-rhot. Jeuet cit. Na peureunah ureueng geuék geubot inoe, ija ju ipuwét ju lé ureueng bot. Alah pane ureueng ngon keujadian ku, ipuwét lé ureueng ba bot, hana teupeue malam, iba keudéh u Samalanga. Ipreh karak reunyeum bacut, ikheun lé ureueng po bot, nyoe ka trok Malaysia, neugrôp laju, nyoe neuteungoh laju bagah-bagah eunteuk. Ho nyang peureutôt neuplueng-neuplueng laju meusom ju ilèe. Nyan neueu ka aman teuk barô teubiet. Geubeudôh geugrôp laju, rupanya Samalanga na geuteupeue. Beungoh ban geukalon, ban beungoh ka ureueng phok sabé bak binéh ié. Tinggai geuh saban di Malaysia ngon Aceh na cit ureueng phok sabé. Geubeudôh geujak geupike Malaysia, jak tanyong bak ureueng phok sabé, "Pak Cik, numpang tanya Pak Cik, di mana ni Pak Cik?" Geuseuôt lé ureueng phok sabé, geupike nyoe ureueng Malaysia, kadang hai hanyét keunoe. Geuseuôt ngon bahasa Malaysia gobnyan, "Ini Samalanga, Aceh Utara, Indonesia Raya." Watèe thèk kau Samalanga, tinggai geulet ma keu Samalanga ko. Geupike Malaysia gobnyan. Bukai lé, keumbak tamah lom Indonesia Raya. Hai bahasa Malaysia. Buka. Rupanya tapeugah bak Allah, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langèt neupeutreun, "wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutrôh, "wa in kana haraman fa tahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyang meunyoe hareuem tayue peuhaleue bak Allah. Nan tu'oh haleue apa hareuem? Bèk tajak droe bui. Na ureueng in kana haraman bui lam geunapi keu fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, hana mungken haleue ngon bui. Kiban cit ata haleue, ata hareuem tayue peuhaleue, geutanyoe jak u blang lakoe teuga keu meuko. Watèe mat padé ka masak, padé geutanyoe leubah reubah lam blang gob, ateueng ubeuet. Padé gob reubah lam blang geutanyoe, bak tapinah-pinah mucung tatarek ngon sadeup. Ka meutarek padé gob dua boh mu, nyan hareuem nyan. Hareuem, mana tatutoh lé kalam-kalam boh nibak geutanyoe. Fatahhirhu ya Allah. Nyan baru fatahhirhu, neupeusuci ya Allah, hana uturi lé tagob ka keunoe. Bèk wa in kana haraman, sadeup-sadeup lam blang gob. Wa in kana haraman, ya Allah, fatahhirhu nyan kan fatahhirhu, patah takue di pai gob. Bukai lé. Geubeudôh lakoe Siti Mutiah beuôt teuk, geujak laju teungku, geubeurangkat laju. Watèe geubeurangkat geulakèe idin bak peurumoh, bang lôn ka lôn beurangkat. Gèt, geuamanah lé lakoe Siti Mutiah. Geukheun bak peurumoh, "Nyan seulama lôn hana di rumoh, lôn peugah bak gata, bèk na agam laén tamong rumoh." Bèk na agam laén tamong rumoh na tadeungoe, na bang, ka jeuet, beujak tamong laju lôn ka lôn jak. Seulamat tinggai. Geubeudôh Siti Mutiah, geutamong lam rumoh, pam geugunci pintoe rumoh, lam rumoh geuduek. Nyan keuh lam rumoh geumubuet teungku, geupeusaneut rumoh, geupeugleh rumoh, peue-peue nyang patot geupeugleh, geupeugleh, servis rumoh. Nyang keunan buet lam rumoh sabe-sabe. Rupanya leupah lakoe beurangkat teungku hana trép geubeudôh Siti Fatimah teungku meugeujak teuk. Geujak Siti Fatimah meunoe teungku geuba aneuk keu saboh. Nyan ban ureueng awai, lagèe tanyoe jak u haji keunan, nyoe tanyoe ureueng inong ka payah taba murim teuk. Ka keuh keubeutulan teungku geuba teuk aneuk, aneuk agam saboh. Geujak ju bak rumoh Siti Mutiah, geutok-tok pintoe. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Siti Mutiah di dalam. Oh, su ureueng inong, "Waalaikumsalam." Nyoe basa teuh, "Siapa di luar? Saya di dalam." Untuk lôn, Fatimah, aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain. Untuk lé Mutiah dalam, "Oh." Geubeudôh hana geubuka pintoe, teungku geusilak ija jeundela. Geujeungeuk. Watèe geujeungeuk na aneuk agam saboh sajan Siti Fatimah. Ingat geuh Siti Mutiah amanah lakoe, seulama hana geuhnyan bèk na agam laén tamong lam rumoh. Geutanyong, hana buka-buka pintoe, "Ada perlu apa?" Nyoe basa teuh, "Peue na peureulèe Fatimah? Tolong buka pintoe dong." "Han jeuet lôn buka, lakoe lôn hana i rumoh. Lakèe meu'ah Fatimah, meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, singoh tajak meunyoe kadang lakoe lôn meunyoe na geuwoe." Ingat Siti Fatimah geupeugah lé ayah nyoe asoe syeuruga, tapi sombong lé himpunah rot na i tanoh. Hai mi basa geutanyoe keu meunan tingat. Nyoe asoe syeuruga, tapi kok sombong hai buka pintoe. Tingat Fatimah, ka keuh bah singoh tagisa. Geubeudôh geugisa lom singoh, teuh geujak geuba lom aneuk. Tok-tok lom pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam. Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istri Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain." Udah tidak lo ya jadilah. Geujingeuk lom, meuteun agam. "Ada perlu apa, Fatimah? Tolong buka pintunya dong." "Han jeuet lôn buka ilèe. Lakoe lôn gohlom woe." Ingat Fatimah. Baru 15 leubeh nyang kuhar biti, uroe nyoe 15 ka lhèe ploh, dak besar geutanyoe. Geuseuôt lé Fatimah i luwa, "Mutiah, lôn jak keunoe kon peureulèe ngon lakoe gata. Lôn jak keunoe peureulèe keu gata." Geuseuôt singoh mantong tajak, sabab amanah lakoe lôn geupeugah seulama gobnyan hana i rumoh, han geubi tamong agam laén lam rumoh. Meupikiran Siti Fatimah, paleng ju keu likot pa agam laén. Hana, hana agam laén, hana. Hana. Geutanyong lé Siti Mutiah, "Nyang sampéng gata nyan?" Aneuk manyak ubé krup nyoe. Lakoe lôn hana geupeugah ubé krup, hana geupeugah ubé gacé. Nyang na peugah agam, nyang nyoe agam. Nyoe balahé keu agam. Nyoe na jeuet tamong. Ingat ban Siti Fatimah, paih lé 10 ribèe ongkor biti. Beudôh geugisa lom. Singoh palak geujak lom. Mana teugeubah aneuk? Hana geuba aneuk. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar? Saya di dalam." "Lôn nyang ka lhèe uroe ngon uroe nyoe." Nyoe basa geutanyoe ka palak, hai dah basa geutanyoe kan ka palak, ka lhèe uroe tajak hana buka-buka pintoe. "Lôn aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada." Ka dua uroe. Ka lhèe uroe nyoe. Udah dia jenguk, hana aneuk agam baru buka pintoe. Nyang keu baru tamong sebab amanah bina agam, inong tamong. Piôh, Fatimah. Fatimah, meunyoe basa tanyoe, please sit down, silakan duduk. Sit down. Yes, betul kepala. Yes. Yes. Teugeudok Fatimah kalon dalam rumoh cukup tanda rumoh. Rumoh meusadun that. Rumoh servis gleh that-that, ya ateueh meja ka tutup na sangé-sangé inan. Geupeuanti teuh aneh, nyang aneh bak meja makan aneh. Sangé tutup lagak dumpeue, bak preh lakoe lagèe geupreh jamé. Lagèe geupreh jamé. Itanyoe teungku tapreh jamé luar biasa. Meusi lôn malam nyoe hana lôn woe, lôn éh bak saboh rumoh. Nyan teungku cukôp geupeusaneut keu lôn malam nyoe. Nyang teupreh-teupreh, gantoe bèk teupreh nyan hana mangat teungku. Pinah dek, teupreh abéh cong. Bantai ka tuka sarong laén ka jeuet. Nyan nyoe keu jamé. Pi keu lakoe, sarong bantai na nyang model, meunyoe tutong rumoh tinggai sarong bantai. Hai pajoh. Seupre. Ka lhèe uroe tutong rumoh tinggai apui seupre golom pajoh. Geusaloe apui. Selalu bantai. Tanyoe yoh phon ureueng jih teungku, yoh phon, yoh ban-ban meukawen, nyan pajoh bu anjing di meja makan keudeh lam kama, ju talam-talam di lam kama. Nyan sarong seupre bantai lhèe uroe sigoe gantoe. Tapi meunyoe kana aneuk limong boh, peuet boh, nyan seupre ukuran pajoh lé labu. Payah taplè bensin, ai tamah solar-solar baru pajoh. Hai nyang meunan kon mandum lôn keumeung peugah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Meunyoe yoh golom meukawen jameun di aneuk inong hana pre, oh, ukèe, oh, ma, ukèe, luar biasa meukilat, pakai kotek lom. Meukilat-kilat ukèe, oh, hana pre, di rebonding tel, dia meukawen peuet boh aneuk miet, nyang teuh-teuh, oh, meukeriting ni, nyang teupeuriksa keuraleueb na dia. Di ukèe ceumeukam ukuran na nyang jaga lakoe bak teungoh. Udah lakoe tinggai kheun bak peurumoh geuh na taboh-boh racôn tikoh gata. Kheun peurumoh hana bak boh lôn kangkon nyan. Udah lakoe cok tente jak lôn, kadang cangguek maté peutamong dalam. Bak geulôh lôn, payah watèe geulôh bak aki peurumoh geuh ceumeukam bri kaca kuah ya. Ceumeukam ham tamong ureueng. Padahai sabe-sabe, geuseuôt, "Hai Teungku, kan tanyoe ka tuha peue lom?" Watèe ka tuha keuh. Watèe ka tuha beuleubeh. Nyoe yoh gadih yoh jih ka kon beuleubeh daripada yoh gadih. Ideh meunan alah ka tuha Teungku beupané lom. Itanyoe teuh meunan, beudôh lakoe teuh meukawen laén, teuh meukawen laén nyan muda lé teuh. Ka kawen laén, pah na kubi rumoh, pah na sép rumoh nyan. Ente taéh rumoh pih lagèe taéh ngon manyét. Bèe boh krut, minyeuk ayam putéh, api phon. Pih teuh meukawen lakoe ka silak jakrom. Hana pih meukawen laén. Ureueng agam hana seutia. Ka peugah ureueng agam hana seutia. Nyoe paleng seutia ureueng agam, ureueng agam. Ayang seutia, ayang hana. Alah, alah. Buka ke bodoh man. Buka lé. Nyang keuneuk peugah keu Siti Mutiah pupuk kai ploh lah buhak. Di Siti Mutiah geukalon lé Siti Fatimah lagak that gleh that-that. Di ban ateueh meja makan aku nyang aneh meunoe. Lheueh na bajèe-bajèe, inan dak basa tanyoe na andok-andok, inan na seunuet-seunuet, na kipah lom, kipah popot droe. Pikiran di Siti Fatimah. Pakon meunoe Siti Mutiah nyoe? Hantom beureukoh. Geutanyong teuh, "Mutiah, numpang tanyong. Keupeue di binéh meja makan nyoe na jai andok dak basa tanyoe?" Peue lakoe gata deungon baju bu manoe? Kon. Peue gleh nyoe? Lôn sabe-sabe lagèe nyoe lôn preh lakoe lôn. Teuma keupeue na jai andok inoe? Bahasa jih meunoe, watèe lakoe lôn geuwoe hék-hék, cukôp jra geuh hék leumo that, kadang deuk geuh. Lôn peuduek lakoe, lôn pleuh bajèe geuh, lôn suet bajèe, lôn cok andok lôn lap lakoe, lôn lap reuôh, masya Allah. Alheuh nyan lôn cok ié lôn rhah jaroe lakoe. Hai mi, nyoe kon cerita jameun masa Rasul mantong lôn keumeung peugah. Sampoe trok bak uroe nyoe na keujadian di gampông lôn sidroe ureueng, teuma meunoe manyak-manyak lôn nyang ka meuninggai. Ikheun Tuan Tihawa nan. Sampoe uroe nyoe na mantong na kubu geuh maksud jih. Nyan kubu geuh sithon sigoe tajak, sithon meutamah panyang, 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 cukôp panyang ka ié keudroe kubu. Watèe lôn tanyong bak ureueng-ureueng tuha, "Teupeue kubu lé nyoe, peue jeuet panyang laju-laju kubu nyoe?" Geujaweueb, "Nyoe Teungku ureueng inong khadam lakoe jameun." Lôn tanyong dubna tingkat khadam nyan. Geuwatèe pajoh bu lakoe, trok bak eungkôt Teungku geurhah jaroe lakoe, trok bak tuleueng eungkôt geupinah. Ya, rupanya meunan geubri lé Allah. Maka Siti Mutiah lagèe nyan. Geutanyong lom lé Siti Fatimah, "Keupeue kipah hai ma?" "Watèe duek lé lakoe lôn pajoh bu, lôn duek sampéng lôn pôt lakoe, kareuna jameun hana kipah angén." Geupôt lakoe. Nyang meupikiran Siti Mutiah bak na seunuet sikrek. Geutanyong, "Keupeue na seunuet nyan, peue lakoe gata na mé-mé kuda kipah?" Kan, meukeupeu seunuet. Oh, meu-u teungoh mamanya. Ada pasal dia teungoh geupajoh bu, meu-u. Keupeue seunuet? Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Watèe lakoe lôn ka lheueh geupajoh bu dumpeue ka siap, lôn beudôh lôn suet bajèe." Kheun Siti Mutiah, "Lôn suet bajèe, lôn cok seunuet lôn jok bak lakoe. Hai bang, droeneuh hék that-that nyan mita raseuki. Neumita péng bang lam uroe tarek, neumita raseuki luar biasa, neuuseuha beuna. Nyang tujuan droeneuh adalah neuneuk pajoh beumangat neumita péng. Tapi teunyata watèe lheueh neupuwoe rumoh lôn ka hana mangat, kumagun keu droeneuh bang. Kadang keueng that, kadang masen that, kadang tabeue that. Kon lagèe meuheuet droeneuh, Bang. Droeneuh hék bak neumita, tapi lôn bak lôn layani droeneuh hana beutôi. Meunyoe meunan, Bang, nyoe pat, pat nyang hana mangat lôn meugun, pat nyang teupèh peurasaan, nyoe pat seunuet, Bang, neupoh pat nyang hawa droeneuh. Peue bak keue, peue ikeue, peue bak rueng pat nyang hawa. Nyang meunan sabe geupeulaku keu lakoe, masya Allah. Nyang keumah asyik-asyik Siti Mutiah, Siti Fatimah, geukheun lé Siti Fatimah, wajar that Siti Mutiah nyoe ureueng awai tamong syuruga. Ya, tanyoe na lagèe nyan. Le pajoh bu, tasuet bajèe, takheun, pat taloe-taloe keu ieng, Bang. Neuhambo ku pat nyang hana hawa, pat nyang meubeungèh droe neuhambo ku. Sang lôn tuan rasa ku meusti teukeudi geupeubuet lé ureueng nyan. Le tapajoh-pajoh bu, tanyoe ka geujak suet bajèe-bajèe, geujak dang ikeu tanyoe. Ék roh tapoh. Ha, gumi teubiet luwa pih tabahu dalam. Maksud lôn teubiet luwa hana bajèe ka malèe tanyoe nyang meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, nyang tapeugah halal bihalal nyoe, nyang pertama ureueng inong menyangkut dosa ngon lakoe. Nyan aneuk ngon ureueng chik. Dosa aneuk ngon ureueng chik pih luar biasa. Ladôm di ureueng ka tuha-tuha, tapeugah meunoe teuingat ka nyoe nyoe ubeut. Nyang geuwoe, nyoe woe, meusti tapeugah ceurita nyoe, cak aneuk miet nyoe nyan, nyang ka deungoe ubah nunggu. Nyang ka jipeugah ka tho-tho lom. Aneuk bèk sot, dia sot mah. Itanyoe ma ngon yah, kita sot. Itanyoe ma ngon yah, tijeuet barang kapeue. Uroe nyoe tanyoe ka seunang. Di ureueng chik tanyoe ka lom seunang. Dum na le that aneuk tanyoe, han ék peuseunang tanyoe. Sabab seunang nyan ka ngon meucéh ibi péng. Ngon bèk ipeusakét até geutanyoe mantong nyan ka ipeuseunang. Sabab di ureueng chik bak aneuk hana geuharab péng. Nyan, ya. Ka hana geuharab péng. Malah tapeugah rumoh bubé raya kadang tapeuduek geuh nyan lam rumoh raya nyan han geutem. Geukheun bah bak rumoh droe ku mantong. Bak jambo kôb idéh mangat keudéh rumoh. Hana peue. Pokok jih geu-eu tanyoe seunang, seunang nyan. Nyang paleng kureueng, beuseunang geuh nyan tapeuseunang lé tanyoe. Bèk tapeusakét até geuh mantong ka beureh. Maka aneuk nyang bahagia teungku beungoh uroe raya juga lagèe haba nyan bunoe khum, aneuk nyang ban beungoh uroe raya yôh gohlom taplueng ho laén kukhum bak teuôt ma teuh.